te faatalofa atu i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao i le fou o le Atua, tatou toe feiloai foi ma le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao matagofie lenei ua 25 minute tea ai le itula e 6 e sini i Ausetalia nei. E le manatu maualuga o le tatou polokalame masani, ou te faatalofa atu foi i tulaga masani, faaaloaloga masani o le tatou atunuu e faapena ona feofefotai le tatou fiafia ma le tatou alofa feoeoeai i luma o le Atua i le tatou mafutaga i lenei aso. Lea ou te muai faatalofa atu ai i le paia lasilasi o le aufaigaluega totofi a le Atua so o se fatafaitaulaga ma o latou faletua, ia faapea foi le Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo, le Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lana Masiofo. Faatalofa atu foi i le paia lasilasi o le tatou Faigamalo, aemaise foi le Susuga i le Taitai Sili ia Dr. Sailele Malielegaoi, le Susuga ia Tuilaepa, ia manuia lau faigamalaga atu i tulaga foi o tuatuagia foi aua foi manuia o taaloga o si o tatou atunuu aemaise lava le faagatama o le lakapi. Ia faatalofa atu foi i le paia maualuga i aiga ma latou tama, o tama foi ma latou aiga, le saofaiga i le pito i luma o Samoa ia te oe Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, tainane foi le tapuaiga o le tatou motu mai Sasae, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma lau Masiofo ma lana Faigamalo, le Maota i luga ma le Maota i lalo. Ia tainane foi le mamalu ia te oe Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afio o Faatui ma le Laau na Amotasi, le Tootoo o Faleula, ma upu ia te oe le Motusa, o outou paia ma sa faigata o si o tatou atunuu e ao pea ona oo i ai le tatou polokalame. Talitonu foi e le atoatoa aua o Samoa ua uma ona tofi, tumau seia oo i le faavavau. Tatou polokalame mo lenei aso ua faamalulu atu ua le mafai foi ona auai mai ia le tamaitai o le Maota ia ona o tulaga foi ia i le pepesi o le faamai i lenei vaitaimi. Masalo po o le toe mamao se taimi tatou toe feiloai foi ma le Afioga ia Iliganoa ia po o le Susuga foi ia Ainuu pei ona masani ai o tatou uma lava e fiafia i le tausala, ia faamalulu atu ona o tulaga ia ua pepesi lava le faamai i lenei vaitaimi. Ia, e i ai le manatu maualuga o le a tatou vave oo ia ataatanoa le tesa, aua foi le tatou polokalame masani e tulituli i le tatou taimi, tele nai a tatou mataupu taua tatou te faasoa i lenei taeao matagofie. Ia, tupu ma ee o le atunuu ua mafai ona faatasi mai, ia, ou te manatu o le a alu le tatou pese lea, ia ona faafeiloai foi lea i le paia lasilasi o le tatou vasega i luga o le Facebook aemaise foi luga o le tatou YouTube channel. I le manatu maualuga, ma se viiga lea i le Atua saunia ma le susuga ia Mike se pese faapena, ia ona taimua foi tatou i lenei taeao, aemaise foi mo foi sina mafaufauga faaleagaga tatou te talatalanoa ae le i talatalanoa i tatou mataupu masani. Mike ma se tatou pese. Ou te lagona mai le taele o lou fatu, Ni leo o musumusu mai ia te au, Ni upu o te le malamalama ai, Mauiga loloto ua faanenefu mai. Valaau mai o te soso atu, Ma ia ou lafa i nā mea uma. Valaau mai pea o te savali, A o lafo ia tau le afiafi. Ona o tuua oe la lou vaa, Ma upega fagota i le matafaga. Tuutuu lou loto i le loloto, Iesu e toe fai tasi au mou soo. Ou te iloa i ou manatunatuga, Iesu e toe fai tasi a'u mou soo. Iesu e toe fai tasi a'u mou soo. Iesu e toe fai tasi a'u mou soo. Thank you, Mike. O upu o lenei pese, ua maua ai se mafaufauga mo i tatou. Fai mai, tuutuu lou loto i le loloto. Manaia le pese, manaia le viiga o le Atua ua faapena ona maua ai se mafaufauga lelei mo i tatou. E i ai taimi tatou te faalogologo i viiga o le Atua, e maua ai foi ia mafaufauga o lo o aumai ai foi feau taua ia te oe i lea aso ma lea aso. Tatou te ola i le fou o le Atua, tatou te manavaina le ea, fou lava le ea a le Atua i lea aso ma lea aso. Na ou faalogologo lava lea i upu o lenei pese fai mai, tuutuu lou loto i le loloto, toe fai tasi a'u mou soo. O pese lea o le pese mai le, o lo o fofogaina i le aufaipese mai Palisi i le tamaitai o le mauga i le alovaea i le Ekalesia Katoliko, a o lo o fofogaina i le tamaitai o Matile. O tatou iloa ua Matile o se tamaitai pese lauiloa i totonu o Samoa. O le mafaufauga la mo i tatou i lenei taeao, o lou loto. Tusa o lou loto, e finagalo lo tatou Alii e tuuina atu lou loto ia te Ia ma le atoatoa, ae le o le faasausili po o le faamaualuga. Pei o mafaufauga ia ua aafia ai tatou i lenei taeao, se mafaufauga lena po o se tatou malu foi i le taeao, e finagalo lo tatou Alii e tuuina atu lou loto atoatoa ia te Ia, ae le o le faasausili po o le faamaualuga. Tatou mafaufau i nei mea o loto, tatou tilotilo i le tatou foi vaitaimi, ia, mai i aso la seia oo mai i nei aso, pei o tatou mo mea o taavale, faatusa mo taavale, taavale e ki le taavale, ki loa le starter, ia ona alu atu loa lea ola le taavale, ia ona faapena loa lea ona galue e alternator le taavale. E alu lava le taavale e faga pea le uila. Pei o le loto lena o le taavale, ia pei o le alternator e ola ai pea, ola ai pea. E ki loa le taavale, pe start le taavale, ia ola loa, ia faapena ona ola uma mea uma, e alu uma le uila lea. E faapena ia le tatou i lenei vaitaimi. O le tele lava o tatou ua faaaoga o tatou loto, ia na o faaaoga tatou loto e ave tatou loto i le Atua, e te faamoemoe e te ola i le loto o le isi tagata. Lona uiga, faamoemoe finale e ave lou alternator e ola i le taavale a le isi tagata, e ave le alternator e ola ai le talalelei o le Alii, ia ae te faamoemoe e te ola i le alternator o le taavale a le isi tagata. Pei e faapena mea o lo o tupu ia i tatou, pei ua ofa le tatou loto i le Atua, ia, a o lea e te ola le loto o le isi tagata. O mafaufauga ma tulaga o lo o tutupu ia i tatou i lenei taimi, po o lena o lo o taumafai i se mafaufauga e faailoa mai ia i tatou, ia tatou malamalama i le taua o le tatou malaga i nai i le lagi, po o le tatou malaga i nai ia Iesu Keriso, po o le tatou malaga i le Atua. O lo o faagasese i tatou ma o lo o faapena ona tavili solo e le Alii o le lalolagi ia tatou i lou faaaogaina o le loto o le isi tagata. O le tele o tatou, o faaaoga meatotino o le isi tagata, ia, e te e ola ai ma fai ai i lou auaunaga i le Atua. E leai. E le manao le Atua i le ituaiga loto foi lea, tai pei lava mo mea o tagata foi lea, ia, tatou i lenei vaitaimi ua fai mea lea, ua foi lea tatou fatu, ia, a faapea ua leaga lou fatu, ia, na alu e faatalitali se isi au fatu i le falemai, faapea ia aumai lea o le isi fatu. E silafia lelei e le Atua mea uma lililo, o tatou o tumu i le aufai kogofiki, tumu ai tatou mo mea o tagata fai kogofiki. Silasila mai le Atua, o lea e te faaaogaina atu le loto o le isi tagata. Ioe, o lea e silasila mai le Atua, o lea e te ola le loto o le isi tagata. Ua avatu lou loto i le Atua, ena e sau lea e vaai le loto o le isi tagata e ola ai. Pei ua e ola le fatu ma galuega o le isi tagata. O le mea lena lea e tele ai tatou. E tele tatou i le faatauina atu o lou loto i so o se mea i tagata uma e omai. A le maua loa ni tagata e faatau ai lou loto, ona e alu lea ave i le Atua lou loto. E faapea oe e le iloa e le Atua mea na, ua e fiu e fai, fai, fai o mea ua le maua sou viiga, ua le maua se mea, na e sau loa lea ave i le Atua. E silafia lelei e le Atua auala o le tagata, auala uma na lea e toatele ai tatou, o lo o maua ai le toatele o tatou. Se isi faaupuga faafaigofie, o le ola faafoliga. Ae taunata mai le ola faafoliga i le ola pepelo. O le olaga lena o lo o toatele ai lava tatou tilotilo i mea o lo o tutupu mai. E tautala mai le isi tagata, o la e tautala mai le loto o le isi tagata. Ioe, ae la e foai i le Atua. O la e tatalo i le Atua, ae la e na te faaaogaina le loto o le isi tagata, ae le o faaaogaina lona loto. O la e na te ola i le loto o le isi tagata. O le mea tonu lava lena o lo o mafuli ai le tiapolo i lenei taimi. Ua aumai le loto o le tiapolo e faaola ai tatou. Faafefea le loto o Iesu? Faafefea le loto o le tatou Alii Faaola na maliu mo i tatou? O le mea lena o lo o i ai se mafaufauga i lenei taeao. Vaai po o sao lou loto. Vaai po o le loto o ai lea te, lea te ola ai. Vaai po o le loto o ai lea e fai ai ou faaiuga. Vaai po o le loto o ai lea e te savali ai. Ioe. E manao le Atua e tuu atu lou loto atoa ia te Ia, ae le manao le Atua i se loto o se isi tagata e faafoliga o lou loto atoa e ave i le Atua. E leai, o le loto o le isi tagata. O mea na o lo o tutupu i le tatou vaitaimi i lenei vaitaimi, o faaiuga o le isi tagata, ae faataunuu e oe, faaaoga ai le suafa o le Atua. O te matua ou le ioe atu i le tele o lena sese ma lena faasese. E tele foi mea o tutupu o nisi ua fai o latou polokalame i polokalame a isi, a ua le fai lava le latou polokalame i lona lava mafaufau, o lona loto, o lona fatu, o le meaalofa na tuuina atu e le Atua. A ua latou faaaoga meatotino i isi tagata e fai ai o latou galuega. Ua pei e le o ni latou loto, e le ni latou loto. E faapena tonu lava le mea ona o tatou o lo o tatou talatala ma tatou talatalanoa i si o tatou atunuu pele o Samoa, ua tatou vaavaai i le faaaogaina seseina o loto o tagata. O le tele o taimi e fai ai faaiuga i totonu o le tatou atunuu, o lo o fai i luga i loto o isi tagata. O le mea lena lea e tupu, ma o le molimau ola lena o lea e vaavaai atu ai le mamalu o le atunuu, tupu ma ee, aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua. Ua tatou vaai i le tele o le sese ma le faaaogaina seseina o le loto o le tagata. Ua tau tatala mai isi i loto o isi. Taimi lava e fai ai o tatou mafaufauga, e faapena ona tatou talatalanoa pea i le Agaga o le Atua faatasi ma Lana Afioga Paia, o le Tusi Sa po o le Tusi o le Ola. O i o lo o aumai ai e tatou ni mafaufauga tatou te galulue i le agai i luma. Aua le faifai lou loto ua le taulia, aua le faifai lou loto ua le manuia, ona te i lava lea le Alii ua ofo atu ia te ia. Na e silafia e le Atua ou auala piopio ma ou auala sese. Aua ne i faapea tatou e le aki le silafaga a le Atua. Aisea? Ua uma loa ona fai le mea e te manao ai, ua le mafai ona fai, te i lava lea le Atua e. Te i lava le Atua ua ofo atu lou loto mo ia. E finagalo le Atua i le loto moni ma le faamaoni ma le atoatoa. E te le avea ni fasimea i le Atua. Ave mea atoatoa. Afai la e le te faaaogaina le loto o le isi tagata, talofa e ia te oe. Ua e faaaogaina le Atua e avatu ai le loto o le isi tagata. A aumai la le loto o le tagata e leaga, ua e avea i luma o le Atua. Aisea? Leaga e le o faaaogaina lou loto. Ia ola lau taavale i lou lava loto, i lou lava faga uila. Aua te ola fua i le faga uila, lou taavale i le faga uila o le isi taavale. E faapena le tulaga o lo o i ai tatou mafaufauga i lenei taeao. I le tele o taimi e tomanatu, tomanatu i le tatou talatalanoaga, le tatou faasoa, e i ai le mea lea e tupu. O lo o tele na fai faaiuga a tatou i loto o isi tagata. Maimau pe ana fai lou faaiuga i lou lava loto. Ioe, o lou lava loto e ese le taua i luma o le Atua ma avatu atoatoa i luma o le Atua. Tele o taimi tatou te tatalo ai, ua tatou vaaia pea le manaia o tatou tatalo e fai. O upu matagofie, ole atu i le Atua e foai mai le amiotonu. E ole atu i le Atua ia maua le loto fefaamagaloa'i. Ole atu i le Atua ia maua le alofa fealolofaai. O nei mau upu uma o lo o afifi ai le loto. Ioe, o le loto lena o le tagata. Ae peitai ane le taimi e fai ai ni o tatou faaiuga ma faatino ai o tatou galuega, o lo o tatou faaaogaina loto o isi tagata. O le a la le mea ua tupu? Ua silasila atu le motu o tagata ua le talafeagai i le latou vaai, ona masalomia ai lea o le Afioga Paia a le Atua, po o le a le sao. O tatou o lo o tatou fiafia e talai le talalelei o Iesu i so o se auala. E le na o le Tusi Paia e te alu e talai, talai i lau amio, talai i ou galuega e fai, talai i ou foliga vaai. O lena e talai ai o lou loto, o le loto lea e finagalo i le Atua. E le manao le Atua i ni afa loto, e manao le Atua i loto atoatoa. Faamauina lenei mafaufauga pe a tatou o i le Tusi Paia. E sue ifo lou Tusi Paia i le Ioane, o lona fuaiupu 12, a lona fuaiupu e 32. O na o lo o taoto ai i le Ioane, Emanuia Ioane, o lona fuaiupu 12, o lona mataupu e 12, a lona fuaiupu e 32. Faafofoga lau faitauina. O a'u foi, afai e siitia a'u ai le eleele, ou te tosina uma mai tagata ia te a'u. Tatou vaai i le matautia o le laina lea. O a'u foi, afai e siitia a'u ai le eleele, ou te tosina uma mai tagata ia te a'u. O le loto lena lea e manao ai le Atua. Ae faia, ave atoa lou loto i le Atua, o mea lelei, o mea e gata i lou silafia, e manuia ai se faamoemoe, e tosina uma atu lava loto o tagata ia te oe. E vaavaai atu uma i au galuega. Ua moomia galuega i le taimi lenei. Ua moomia lava ia faatinoina ni mea e tosina mai ai loto o tagata. O tatou, o tatou loto, o loto atoatoa, o loto o le Atua o lo o tatou feola ai. Aua te ola i le loto o se isi tagata. Aua te ola i mafaufauga o le isi tagata. Aua e te ola i faaiuga o le isi tagata. Ia e ola i le loto o le Atua. Ia e ola i faaiuga amiotonu o le Atua. Ia e ola i auala mai le Atua. A lea fai mai le Tusi Paia pe a tago e faauiga, e tosina uma mea loto o tagata. Ioe, o le taimi lenei, e leai lava ni loto o tosina, aua e leai ni loto o le Atua ta vaai atu i ai. E matuai mamao lava i le loto o le Atua i mea ia e vaavaai atu i ai. O ai la e fia tosina ai? E le fai mai le Tusi Paia, ae faia le loto o le Atua e tosina uma. Toe faafofoga mai. O a'u foi, afai e siitia a'u ai le eleele, ou te, ou te tosina uma mai tagata ia te a'u. Lona uiga, a tupu se mea faapena, ae tatou vaavaai atu uma le amiotonu o tulai mai totonu o le tatou faigamalo, o ai la le tosina, o ai la le manao, o ai la le fiafia? O le uiga lena, o le uiga lena o le loto o le Atua. Maimau, maimau, e le mafai ona e faataua le faaloaloa, se faaloaloa, le o le loto o le Atua e maua mai lou tatalo faatauanau. Lea na saunoa le Afioga i le Professor ia Doctor Afualo, fai mai, e ese le poto, e ese le atamai. O le atamai o le meaalofa a le Atua, ma le poto e te saili. Foliga mai la, ae tauanau i le Atua, e foai mai le Atua lona atamai ia te oe. O lea la tatou te vaai atu, o le tele o loto lenei, e le ni loto atamai. Ou te le faamasino, e mafai ona tatou iloa i le tele o mea nei, e le, e le gata i le se loto poto, a o le ni loto atamamai. Aisea? E iloa i fua, o e iloa lava i fua e te lulu. O fua ia e tutupu mai, E leai lava ma se mea o tupu mai. O lo o faapena ona tatou tilotilo solo i le isi itu ma tilotilo i le isi itu, po o le a se auala e mafai ai ona tatou taofia le tiapolo, e mafai ai ona tatou taofia le agaga leaga a Satani. Ua, o ai e mafai ona faia ia tulaga? O tatou. O tatou. O ai tatou? Tatou uma lava. E le na o faifeau, e le na o tamaitai sa, e leai. O tatou uma lava o le avefeau a le Atua. O tatou la, tatou te talatalanoa pe faafefea na tineia loto o Satani, ae faaaoga le loto lea mai le Atua avatu atoa ia te ia. Le ala lena e mafua ai ona tatou mafaufau pea ma mafaufau pea, aua ne i gata. Aisea? Leaga o lo o malosi mai foi Satani e aumai ona mau. O malosi mai foi Satani e faaleaga. A silasila mai Satani o le a maua e oe le loto mai le Atua, o le a foai atu le Atua, toe vave le oso mai Satani faaleaga loa oe. Faaleaga mea e te faia. Aisea? E musu Satani e ave le loto i le Atua. O le mea la lena lea e i ai tatou i lenei taimi, o se mafaufauga lena toe tilotilo. Toatele o Satani e ola i loto o isi tagata, e ola i mafaufauga o isi tagata, e ola i faaiuga o isi tagata. O loto na o loto o Satani mo loto leaga, lea ua pisia i le tatou atunuu i lenei vaitaimi. Toatele o le au loto leaga i luga o nei mea o upega tafailagi. E se loto i nā mafatia. Tatau ona fai se galuega, tatau ona fai se galuega i ai. O le a le galuega e fai? O le tatalo. O le a le mea ua tupu? Le lava le tatalo. Aisea? Silasila mai le Atua la e tatalo atu i le loto o le isi tagata. E te le o tatalo i lou loto. Aua ana e tatalo i lou loto, e, te, e, e pine lava ia te au le fai o le Atua le vavega ia te oe. Tele o taimi o lo e tatalo i loto o isi tagata. Faapea oe e le iloa e le Atua mea na, e malamalama lelei le Atua. Ua faifai lou loto ua le taulia, te i lava le Atua ua avatu ia te ia. O la foi e iloa e le Atua auala piopio, auala faalata. E faapea le tagata e le silafia e le Atua auala lilo. O le mea lena lea e tupu ia i tatou i le tele o taimi. Vaai po o ai le loto na e te ola ai. Vaai po o le loto o le Atua. Afai o le loto o le Atua, foi i le Atua. Lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, e tosina uma atu lava tagata. E tosina uma atu lava tagata pe a e maua le loto lea. O le a? O le loto mama. Ia, faapena ona faamamaina ai tatou i lenei taeao. Ia, o se mafaufauga faaleagaga, ia po o se tatou malu taeao i lenei taeao, ia alofagia e le Atua, tama ma tina matua, le tatou polokalame, ia aemaise foi nisi ua mafai ona tatou faalogologo faatasi i lenei polokalame i lenei taeao. E i ai le talitonuga ia manuia lava lou aso, nisi o tatou ia ua uli po ua po foi latou i le la itu o le lalolagi. Ia faamanuia le Atua e ala atu i le tatou polokalame i lenei taeao. Ae faafetai tele lava, malo lava le faafogafoga mai. Ia, Mike, ma se tatou pese lena e faauma ai lenei polokalame, tatou see atu loa i le tatou tofi i Samoa le Afioga i le Atatanoa le Tesa. Ua tele ua fai mai, ua leai sou fiafia i ai. O Iesu e leai se tasi na vaai i ai. Pe o ni tala fatu na o faalogo ai, po o se mea moni ua faaalia mai. Na ua iloa i le upu Salamo ma e toe fo'i mai. Lou uso e, se i e vaai i le iuga ua oo mai, nei e tagi mai, a ua e tuai. O mai, tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala ma e sauniuni i ai, faamalolosi aua le faavaivai. O tauamataga taua ua oo mai, le mate laina i le fia aai. O ge faamai ma fui e mafa e le i masani ai. Faailoga na e te talitonu ai, ua i fai totoa lona toe afio mai. Liliu nei loa i le Atua Salamo ma e toe fo'i mai. Lou uso e, se i e vaai i le iuga ua oo mai, nei e leai i le la o ai. O mai, tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala ma e sauniuni i ai, faamalolosi aua le faavaivai. Faamalolosi aua le faavaivai. Faamalolosi aua le faavaivai. Kerisiano mataala ma e sauniuni i ai, faamalolosi aua le faavaivai. Toatele ua fai mai, ua leai sou fiafia i ai. O Iesu e leai se tasi na vaai i ai. Na o ni tala fatu na o faalogo ai, pe o se mea moni ua faaalia mai. Na ua iloa i le upu Salamo ma e toe fo'i mai. Lou uso e, se i e vaai i le iuga ua oo mai, nei e tagi mai, a ua e tuai. O mai, tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala ma e sauniuni i ai, faamalolosi aua le faavaivai. O mai, tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala ma e sauniuni i ai, faamalolosi aua le faavaivai. O mai, tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala ma e sauniuni i ai, faamalolosi aua le faavaivai. Kerisiano mataala ma e sauniuni i ai, faamalolosi aua le faavaivai. Kerisiano mataala ma e sauniuni i ai, faamalolosi aua le faavaivai, aua le faavaivai, aua le faavaivai, aua le faavaivai. O le viiga lena o le Atua, Kerisiano, ia mataala, ia faamalolosi, aua le faavaivai. O le viiga lena o le Atua, ia, po o lo o fofogaina e le Afioga, ia, po o le susuga foi ia Pastor Manuia Samuelu mai le afioaga o Fasitotai, Ia, po o le afioga foi, po o le afioga foi i le Tupufia, Leana Tupufia, Faumuina, Manuia Samuelu. Ia, o le peseni lena fai mai Kerisiano, ia mataala, ia faamalolosi, aua le faavaivai. Ia ua tasi lava ma le tatou mafaufauga i lenei taeao, e faamalulu atu foi i le paia lasilasi o si o tatou au faafofoga i le gagana o lo o faapena ona tau faaupu atu ai ia le loto, ia tatou maua le loto mama. O le loto mama lea e saunoa i ai le Tusi Paia, ia mama lou loto, ia e te iloa atu le Atua. E faapena uma lava tatou. E leai lava se isi o tatou faapea e atoatoa. Ioe, e te iloa lava tusa pe te fai mai e te atoatoa e te loto mama, leai, e i ai lava mea e te sasi ai. E ese le manaia o lenei mea o le loto mama, a e ola i le loto mama, ese lou fiafia. E te fiafia lava oe i taimi uma pe a mama lou loto. E leai lava se isi o tatou e faapea e sese lena mea. Tele o tatou la na e ata ma fiafia o lou loto e mama. Ia, ae i ai loa le taimi foi lale e te faaaogasese ai le loto, aua e faaaoga le isi loto o le isi tagata, ia o lena la e tatou te mafatia ai e i ai la le mafaufauga i lenei taeao. E i ai foi le talitonuga, ia, o le tatou malu taeao. Se taimi tatou feiloai ma le tamaitai, ua misi lava ainuu ona o tulaga masani ai foi na le, ia ae le afaina, o lo o i ai le Agaga Paia tatou te faatasi ona o tulaga foi o le le malosi. Ia, masalo foi e le tumamao foi se taimi, tou vaai mai foi i le tausala o le Maota, ia ua faapena foi ona fai atu foi ia ona foliga fiafia ma lona loto mama ma tatou talitalia ai. O lenei taimi, na o le Afioga i le Atatanoa Tesa ua mafai ona tatou faatasi mai le tatou polokalame faatasi ai ma outou. O toatele o le tatou au faatasi mai lenei taeao i le tatou vasega, ia faamalulu atu i luga i le tatou vasega i luga i le Facebook, le mafai ona faaleo atu ia tele o outou faatalofa mai, ia la e silafia e le Atua. Ia a o le matou vasega i totonu o le luga i le YouTube, ia lea ua matou faatasi ai foi ma le taupou o le polokalame Miti Edwards, fa good morning mai, faapea foi le tina ia Faamaluaii, viia le Atua i lenei taeao matagofie Toleafoa ma le tatou auvaa RJS, manuia lenei taeao matagofie tatou maua se polokalame matagofie i lenei taeao. Faatalofa atu foi ia Atatanoa Tesa, Sita Sione, malo le faatasi mai, aemaise foi le tatou aoao sinasina, susuga ia Pitone, aemaise foi faiga vaaiga, ia ma Aso Fa, latou uma lava o lo o faapena ona maimoa mai i lalo i Wellington, i lalo i Lower Hutt. Faafetai lava Sita Sione, faapea foi Lauli nai le Vaotele. Tina Taiana, malo lava le faamalosi i lenei taeao, faafetai tele mo faamanuiaga Tina, faapena foi ia oe i lenei taeao, faamanuia foi le Atua. Solomona, Solomona, malo le soifua. Solomona, faafetai lava o lea ua vaai atu o Solomona i lenei taeao, tatou faatasi mai. Paula Banks, ia, Paula, ia, o le augafaapae lena o le tatou polokalame. Paula, malo lava le soifua, alofa tele atu foi i le tina ia Faasu ma le tatou aumatua na i Christchurch i mea o lo o faapena ona e alaala ma papaaao ai. Lilo Fotuamanu, malo le soifua, malo foi le lagi ma faafetai le faatasi mai le tatou polokalame Upulasi Mauala, lau Afioga i le Faletua, faafetai tele lava le faatasi mai. Faamanuia le Atua ia te oulua aemaise foi le feau o lo o faapena ona lua galulue i le finagalo paia o le Atua. Faamaluai faatalofa atu mo le tusitala One and Only, lau Susuga Atatanoa Tesa ma le Faletua ma le fanau, malo le tautua atunuu, malo foi le faamalosi, malo le tautai, tauatai, aua le fofogaina mai o tala fou mo le silafia o tagata uma o si o tatou atunuu o lo o faafofoga atu i fafo. Faafetai mo faamanuiaga se taimi, ia, ona faatalofa atu lea, a o lea ua i luga laina le tatou tusitala o Atatanoa Tesa, Asovale Falavaau, faafetai lava mo faamanuiaga, faamaluai, uso, aemaise uma le tatou polokalame o le Maota o Samoa i lenei taeao, ia alofa tele atu Falavaau, aemaise foi ia Asovale, aemaise foi ia nai ou alo, ia momoli atu alofaaga tele lava le tatou polokalame mo nai ou alo. Faafetai le agalelei i le tatou faigamalaga o aga asiasi atu i itu o le Setete nei i Ausetalia. Ia, faletoi, faletoi, faatalofa mai, faafetai lava ia te oe le toeaina faatasi mai taeao uma lava, Aso Vale, amene, saolelei lava le saunoaga Toleafoa, ua agasala tagata uma lava, ua le oo ai le viiga i le Atua. Amene. Tui Faasina, Pekin Tauvao, taeao manuia lau susuga i le Tapaau Faasina Toleafoa, faafetai lava Tui Faasina, na le faatasi mai i le tatou polokalame. Faamanuia foi le Atua ia te oe. Ia, fai mai faletoi, faletoi, faatalofa atu Toleafoa ma Tatanoa faapea foi Michael, paaga uma o Samoa, viiga o le Atua. Ia, o le matou vasega lena ua faatasi mai i luga i le upega tafailagi, ia, aemaise foi ia Sapelu Maai, ua ou vaai atu ia Sapelu Maai i lenei taeao. Ia, faafetai tele lava, e te manumalo lava oe i le Blue Heart i taeao uma, o le tele o pulu ia ma le fua o le tatou atunuu. O le agaga lena o lenei taeao, a o lenei taimi ou te faatalofa aloaia atu ai i le tatou tofi mai Samoa, ia ave ai le leo o Toleafoa e faatalofa atu ai le Atatanoa Tesa, e faafetai lava mo le faaavanoaina o lou taimi, aemaise lou malosi e auina mai o tatou tala fou, ia ma aumai foi ni loto i Samoa, aua ou te iloa o loto o matou lea ou te talatalanoa atu ai, ia a tatou loto i Samoa, ia o le tele o taimi e aumai faatasi i au tala fou. Faamanuia atu le tatou vasega Atatanoa lenei taimi, ou te faatalofa aloaia atu ai le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Malo le soifua ma le lagi e mama, Atatanoa Tesa. Ia, ou te fiafia lava foi e toe faatalofa atu i lenei foi vaega o le taeao, i le amatalia foi o le tatou polokalame o le Maleifua mai Samoa ma Ausetalia. I lenei taeao fou, o le taeao lenei o le aso Lua, o le aso 10 lenei, o le tatou folau lenei foi masina o Me. Ia, e viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua, Toleafoa, ia lea ua laulua fesilafai foi ia le tatou polokalame, ia, ma i matou nei i Samoa nei, matou faalogologo atu foi i le manatunatuga foi lea faaleagaga o lenei taeao, ia, e momoli atu le faamalo ma le faafetai. Ia, lea sa lelei lava foi e pei ona faapena foi ona e tu mai le u tatou upu folafola i lenei foi taeao, ia o le viiga lena i le Atua. Moi lenei. Aua lea e tatou te iloa Toleafoa, o le lalolagi lea tatou te i ai, ia o le lagi foi le lalolagi foi lea e tu e tele a ia eseesega o mafaufauga ma tulaga faapena. Moi lenei. Lea foi lena e fai nei lalolagi. Lea foi ana ia lea foi ana saunoa i ai lo tatou Alii Faaola, ia na o le saiko ma le kikania. Faapena foi la le lea tatou o le tulaga foi lea ia foi o le o le o le o le loto leaga. E toatele lava loto e toatele foi loto leaga. E maumau e pe pe na o le tasi le loto, o le loto e lelei. Nu e leai e sa o le soifuaga lenei tatou te ola ai. Ia ae o le faalavelave o le fili lava lena ma ana mailei. E faataoto mai lava ia tulaga foi lea, e tatau lava ona i ai se se manatu foi lele, matua ese lava le mea la e o lea o lea i ai tona i tulaga na. Faafetai. Ia, ia, ia taeao, ia, ma viia le Atua i le mafaufauga foi o lenei taeao. Ia, o le manatu autu lava ia faapena ona ia alofagia e le Atua, ia faapena ona faaofi loto ma finagalo i le tatou atunuu. E i ai lava le foi lea, ia aemaise foi o tatou uma, e i ai lava le taimi foi lea e a foi tatou te manatunatu ai i mea faapenei, ia ona tatou faapea lea, oh, se ua malo le fili i lenei taeao, po ua malo foi le fili i lenei aso. A o le manaia ia, le mea foi lele, o malo lava Iesu i taimi uma. Moi lelei. E malo ia Iesu ia Iesu i taimi uma. Aua e le faapea a malo nei ia ia Satani, ia galua laia ua ua foi ua ua malo. A o a o le manumalo o Iesu, a ia o se lelei tele lena mo le soifuaga lea tatou te i ai. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa i lenei taeao. Faapena foi ona faatalofa atu mai Samoa nei, ia i le paia maualuga o le polokalame, le au faafofoga ma le au maimoa, i o tatou matua, ia o tinā ma tamā matutua. Ia e le gata i lea, ia o le faiva fuai a lo tatou atunuu, ia i totonu o Ausetalia, ia aemaise o Niu Sila, aemaise foi ia ia Samoa, ia, ia Amerika, ia pei foi ona masani ona tatou feiloai pea, ia ma Bert, ia o lo o i ai o i Europa i lenei foi taimi ona o faaletonu o lo o i ai ia lena foi vaega o le lalolagi. Moe lelei. Ia ae viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia lea ua tatou laulua fesilafai i le lagi e mama ma le soifua maua. Lea foi ua tatou sagisagi fiafia mai, ia aua foi ia le tatou polokalame. Ou te lagona i o se taimi e avatu tatou talafou, ia ae o sina faapai atu lena i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu, ia ua mafai ona tatou laulua fesilafai foi i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Malo le soifua Toleafoa. Ia, malo foi le lagi e mama i le saunoaga i le atatanoa Tesau, faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu. Ia, lea ua uma ona outou laulau atu ia suafa o le matou vasega e faatalofa aloaia atu ai lava atatanoa. Ia, na fai mai na o oe lava le tusitala faamoemoeina. Lona uiga o le loto o lenei vasega, na o atanoa lava. Le ala lena, faafetai foi mo le toe fesoasoani mai foi. Le agaga lava lena e le taofiofia foi ia le agaga feofoofotai o tatou, aemaise foi matou vasega, ia, ia aoga ia lenei polokalame mo tatou, ia aemaise foi le au faafofoga, aemaise nai tama matua ma tina matua e tapena ai le latou malaga sa, tapenapena ai, o le a lava le taimi e valaau mai le Atua ua tatou sauni uma, e le faapea na o na o le au sinasina tatou uma lava, aua o le finagalo o le Atua, e le faia faapea e fai i le matua pe fai i le laitiiti, e ave lava oe i so o se taimi lava e finagalo ai le Atua, aua e saolele le agi le matagi i le finagalo faitoatasi o le Atua, e ave lava tatou uma lava. E manaia la le afio mai o le agelu e aumai lau tusi valaulia, ia ua manaomia oe e te alu atu. Ia, ona e mafaufau ifo loa la lea, po o fea o i ai lou loto, po o lou loto la i le isi tagata, po o lou loto la i le Atua, po o lou e faaaogaina le loto o le isi tagata. O te ataata tanoa ina ua e saunoa, ua mafaufau lava i tagata foi nale, lea latou te faaaogaina le tatou polokalame e fai ai latou polokalame, ae uma ifo faalogo ua tau le suafa o le Atua, a, sii i luga lima faapea suafa o le Atua. Ae ou te mafaufau faapea, e mafafea ona e faia mai o le suafa o le Atua, ae lea e lea e te fai mamago, a, lea e te faaaogaina mea totino po o loto o le isi tagata. A, faapena foi mea lea e tupu ia tatou i le taimi nei. O mea ia tau tala atu le o mea mautinoa, leai ia ia fina le mea e faapine ai tala a Toleafoa. Tatou vaavaai foi i totonu i le tatou Palemene i lenei taimi ae tatou E pei e foliga mai e ese loto ia ia e tautatala mai ai ia tatou taitai. A, pei e foliga mai e, e kasi lava le loto bad lea e i ai lea e fai mai e kasi lava le loto bad lea e fefeluai i totonu o le, o le tatou Maota Fono. A, o lo o faaleaga ai le suauu matagofie o le Fonousu a le atunuu. A, mea lea e mafua ai ona sese mea. Pei la o le tulaga lena ua tatou talanoa nei i mea o loto, ona o le tatalo o le isi tagata, e tatalo i le Atua, ae tautala mai, pe saunoa mai, pe fetalai mai, o le loto o le isi tagata. A talanoa. Mo lelei lava le o lenei taeao. Mo lenei taeao. Ia, o tatou, o tatou iloa uma foi. Ia, e, o le faigata foi o le lalolagi o lo o ola ma soifua ai foi ia i tatou nei. E i ai lava le tulaga lea, e sao lava le tagata ia i lona manatu. A o la e tilotilo atu foi lele ia le toatele o finagalo. Aua o ou te faalogo pea, faalogo pea foi, e sao le tagata ia i lona manatu, e moni. A o le a le e le tilotilo ai foi oe ma e faafofoga ma e faalogologo ia i finagalo o isi. Finagalo o isi. Ma taumafai foi lea e fetuutuunai, ia e maua ai sou manatu. Aua leaga o le tulaga lea i le lalolagi lenei, o le isi lava tagata, e manatu lava ia na o ia. E manatu ia e mafai lava ona ia faaaoga faaupuga ma faamatalaga foi lea e mimilo ai ia le mataupu, a ia mulimuli atu ai tagata i le mea la na te faia. Ia o le isi tagata, e taumafai foi lele e faaali ni ona manatu ma fai ona ma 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 foi ma taumafai ai foi lele e mimilo ese se se mea a ina ia faapea tagata o la e sao a ae le iloa o masese i sini o le mea la e sau ai a ona maua loa maua le mea e leai lava ma se ma se tulaga foi lea e faapea mai ia a lelei ua ua mea faapea na fai e e fai lava foi ma sasi aua lea tatou te iloa uma a e leai se tagata e a foi e e leai lava se tagata foi lea e sao pea a e leai foi se tagata e a foi e e a foi e moni lava ma le faamaoni ia lona manatu a ia ona ae faapea loa e o sao ma lau faapea nei ia la ua sao lava o la ua faapea nei mai a a fai lau faaupuga lea mimilo ese ai tagata a a fai lau faaupuga lea mimilo ese ai tagata ma nana ai le mea lea ou te ou te augani atu au ia i ai a o ua le mea lena e le mafai lava foi na na own up le isi tagata i sana mea sese ua fai a ona o lea manao e ia ia le finagalo o le toatele lea e manao ia e e e taitaiseseina a e pei lava la o le foi o le o le tulaga lena lea tatou te vaai ai lea tatou te vaai ai i mea o lo o tutupu i totonu o le o le a foi o le o le tatou atunuu. Aua e te iloa lelei le tagata le e milo milo upu a aua ua lea foi na ou faalogo foi i totonu o le Palemene a Samoa ia o le o le tasi lena o saunoaga ai foi a le a le susuga foi i le taitai sa i ai o le Malo, le Susuga ia Tuilaepa, a ou te faalogo pea i le i le faaupuga lea, o le mea lena e tupu i le milomilo upu, malosi tele outou i le milomilo upu, a ae o le o le o le tulaga lena lea ua tulai mai ai lava le tele o le faaletonu i totonu o le tatou atunuu, a a foi lele a i le vaega lea, ia e leai lava faapea, sorry, ua faaletonu foi. Ae lea la a toe taumafai atu foi lea ia ia faasao le tatou mataupu. Ia, a o leaga o le mea lea ua i ai nei, a, e tau matua tele lava le tau faasese lea ua i ai i totonu o le tatou atunuu. A, e le amata mai lava i luga i ta'i o le tatou atunuu, a, e oo mai lava i lalo ia i le toatele o le tatou atunuu, le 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 lautele o le tatou atunuu, aua o le tatou atunuu, a, lau Afioga Toleafoa, a, e i ai ia tatou le vaega foi lea, a, tatou te talitonuina gofie tagata, a, tatou te talitonu gofieina lava tagata foi lea e omai ma faaupuga, a, ona ae tatou te maua ai foa ia le ia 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 faamatalaga ia na fai e le moni. E mea foi ia e tau o le half truths, a, ia pe ua atoa le moni ma le faamaoni, a. Moni lelei. Ae fiafia tagata e fai le mea lena, a. Fiafia tele isi tagata. Lea la ou te faaupua foi la ia au ia, ia le vaega lena o le milomilo upu, a. O le milomilo upu ia ina ia fetaui ma le mea la e manao i ai nei, a. Fetaui ma le mea la e manao i ai. E pei o se, ia o se, o sau faaopoopo atu lena Toleafoa ia i le, i le, i le tatou mafaufauga foi o lenei taeao lea ua ta talanoa ai foi. Ia ma avatu ai foi ma se faamalo i le tatou atunuu. Ia ua mafai ona tatou feiloai i lenei taeao i le tatou polokalame Toleafoa. Faatalofa atu ai foi i le susuga ia Oneuu i lenei taeao, ou te lagona, ia, e le o atoatoa le malosi, ia, ae sau se taimi, ia ona tatou toe feiloai lea, ia, i le tatou polokalame. Ia, o se manatu lena Toleafoa e faaopoopo atu ai i le saunoaga i lenei taeao. I, le fai mai se tasi o sui o le matou vasega, e i ai foi se tasi o polokalame fou foi, o lo o faapena ona o lo o faapena ona fai mai ai ia le loto, a, le loto, ia ma, ma fina ma tetee mai ai i lau Afioga i le Atanuu o Lesa, ia faatasi foi ma Toleafoa. Ia, ae ou te manatu lava ta ita ia, e leai lava se mea e finale Tatou te popole fua tatou ia, ona o lea na fai mai le pese lea na usu e Pastor Manuia Samuelu, a, tatou faamalolosi, aua le faavaivai, ioe, ia tatou mafaufau, ia matala lou loto, ia, lea me tatou te popole fua pe a au le Atua ma tatou, ua tatou iloa atu lava, ua le mafai e Satani ona lafi na iu ona sau Satani i foliga o le isi tagata. O le mea lena la ua tupu nei, ua matuai sau faaaliali lava ia. Manaia foi lena, a sau faaaliali Satani i foliga, ia tatou loa ave loa i le faamasinoga aua o lea ua sau i foliga, a, i lo le, i lo le sau foi na le Atua foi na lalafi mai ai, e le mafai ai ona faataunuu ia nisi o mea e faatino le amiotonu a le Atua. Ia, ae faafetai tele ia Satani ua sau loa i foliga, ia ua mafai ai ona tatou talatalanoa lelei. Pei o le tulaga lena, e i ai le taimi a talatalanoa, sa sau ai le loto o Satani, sa faatatalanoa mai ai le faifeau o le loto o Satani, sa faatatalanoa mai i le TV a matou nei i Ausetalia. Ua fai la sina leva pe a ma le lau matau atu pe se mea o le pe ua latalata i le 30 tausaga talu ai. A faatoa sau mai Niu Sila la te laitiiti lava, te sau mai nei i Ausetalia. Ua ou kei lava i le faatatalanoa mai o le O le faifeau o le loko Satani. A, mafaufau, oi sole, faapea kai kai e le se loko Satani. Ia no faalogologo lelei ala ia a tatanoa, sole, o le matua, o le matuai malosi foi lava o le metotia lea e faaaoga mai e le faifeau a Satani. A, e fai mai foi lana kola pei o le kola a le faifeau. E fai mai lana kola, ioe, e fai mai foi lana ofu, ofu ia faaaoga e le au ositaulaga. Ia, na mea lea o faifeau o le United Church ma nisi o Ekalesia, mai foi na fai lea le, na fai lea le TV le talanoaga. O le mea e maofa ai le loto, sole, e le tumamaina le faifeau o Satani, sole. E, ioe, ia, e tasi le faifeau Satani, ae tele faifeau kerisiano ia na saofai mai, ma talatalanoa. E avatu le mau ae sau le mau a Satani. E fai atu le mau ae sau le mau a Satani faatautauina o, a, o le tatou Alii Faaola. O le mafaufau loa Satani, a, e misi e Satani le agaga lea na fai ai e finale ia fuafuaga a le Atua e maliu ma toe tu. Pei o le mea lena lea e tupu i le vaitaimi lenei. Ua tele o, ua tele o faifeau, o faifeau o Satani, a. O le tele lena o tagata loa i nei, a, o taitai o Satani. Ua tatou face ina se, se mea sili na faigata i le tatou foi vaitaimi, o taitai o Satani. A talanoa, i so o se mea lava, ua matuai sau a o le matua poto o tagata alii. Lea la ua tatou vaai, viiga o le Atua lea na fai mai ai le tamaitai a Matile, tuutuu i le loloto, a, lou loto i le loloto, tuutuu lou loto, toe fai tasi au Iesu mou soo. E fai mai Pastor Manuia Samuelu, fai mai, tatou faamalosi, aua le faavaivai. Ia o le taua lava lena o lo o tatou i ai a talanoa, le ala foi na afea ai lau Afioga i lea tulaga ona o lea e te saunoa mai e ese le taua i le au faalogologo. Ia a nai lipoti na, ia tina te ia na, ia aua tatou te popole fua, e le fou i le tatou Maota o Samoa, o viiga o le Atua le faaleagaina o le Afioga i le Tusitala ia Atatanoa Matolefua, e le fou, ma e leai se mea e fou i lona mata la nei. Pau le mea tatou fiafia ai, ua faaali mai ona foliga ia ma lona leo, ia manaia lena. A ua fiufiu lalafi ua ua le lava lalafi, ua le maua se ea e manava ai, ia feosoi mai fafo e manava faalelei ma faailoa mai. A, pei o le tulaga lena. E i ai se manatu a fina le tatou, e oo lava i luga o le Tulafono. Ae talanoa, ia, e i ai le manatu maualuga, o lea ua, o au ou te le faigaluega nei a talanoa. Ou te malolo nei, na ou manava anapo, ua tuai na ou manava anapo. Ia, ou te taunuu mai i le fale o le a ta 12, ua 11, ia, sau ia, sanuinu le tatou polokalame i lenei taeao, ma ou te iloa, o la ou te iloa ou te le faigaluega nei. Ua fiafia la ia lea, e le mea foi lena ua malosi ai foi, ua la ou te iloa e tele lava le tatou taimi tatou te faasoa ai. Ia, ae nisi o tatou e tutunia i lenei aso a talanoa pe a tusa ma sou finagalo, ia ma ia tatou tala fou mo lenei taeao, e faapena tatou talatalanoa atu lea se i uma le tatou polokalame. Ia, o lelei, o le a faia le tulaga lena Toleafoa. Ia, lea o le a tatou agai loa i tala fou, ia, mo lenei foi taeao. Tai lava. O le tala fou i lenei taeao, ia, auina atu foi lea, ia, e fesoasoani foi ia le Afioga foi po o le Susuga ia Tuilaepa Faaulutoi ia ma le faletua ia Catherine, Ia, o lo o i ai ia le latou kamupani lena o le Native Events and Harriage, o lo o i ai lea i Vaitele, ia, Faleula, i le Sana Leather Complex, numera o le telefoni, 24874 24874, o le 768 o 884. Ia, o le email o le hjfaotoi@gmail.com. Le numera lena o le Native Events, ia, a le susuga foi Tuilaepa Faletoi, ia, ma le faletua ia Catherine. Ia, e te valaau mai ai i numera na, ia pe email mai ai foi i le email na, ia ona e talatalanoa lea i le susuga foi ia Tuilaepa po o le faletua ia Catherine. Ia, e talatalanoa e faamoemoe foi o se faalavelave ai e faia i Samoa nei, ia ae faapena ona tapena atu le Native Events and Harriage i Vaitele ma Saleufi ia lo outou faamoemoe. Ia o lo o maua faleie, o nofoa, o laulau, teuga uma mo faaipoipoga o aso fanau po o se faamoemoe. Ia o lo o i ai foi latou pusa aisa, cool room freezers, ia po o container foi nga le lapopoa. Ia lea e masani ona teu ai ia mo mea o manu papalagi, ia e le gata i lena o pusa moa, ia maua foi latou skip bins, apa lapisi tetele, ia po o trailers for hire. Ia aemaise foi lena o nisi tulaga uma foi lea e te manaomia i sou faalavelave i Samoa nei. Ia aua ou te lagona, ua le mamao ia tatala tuaoi, a ona malaga mai foi lea i totonu o le tatou atunuu, ia e faataunuu ai, feiloai ai ma alii i Samoa nei. Ia, ae o tatou fou i lenei, i le lipoti na aumai i ma'i o le Koviti-19, lea na faamatuu mai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le 9 i le afiafi o le Aso Sa na tea nei, na faamaonia mai ai gasegase fou o le Koviti-19 i le 149 mai le Aso Gafua 2 o Me i le Aso Lulu 4 o Me 2022. Ma ua tulai mai ai i latou ua pesia i le faamai, ua oo atu nei i le 10,583 talu mai le Aso Tofi 17 o Mati. I lea foi lava lipoti o lo o faamauina ai e leai se isi na maliu i le piliota ua taua, ma o lo o tumau pea lea i le 20. O le aofaiga atoa o tagata ua taofia i le falemai talu mai le aso 17 o Mati ua oo mai i le Aso Lulu ua manuia ma tetea i tua ia le 185 gasegase ma ua toe faafoisia lo latou malosi. Malo lava le onosai, faatalitali pea, faaletonu mai le tatou laina. O nisi na o vaega o le tatou tala fou, ia e 500 ia o tatou lea ua faaopoopo i le tatou lisi foi lena le Koviti. A talanoa mua mai. Ia, malo Toleafoa, la se i toe faauma atu lava se mea lea, leaga o lea sa motusia nei a tatou. Lea na motusia mai i le 500 le aofai o o tagata ua aafia i le Koviti, faaopoopo i le tatou numera lea sa i ai talu ai. Ia, la toe auina atu. Ia lelei. O le fuainumera la lea, lea na aumai foi lele amata mai le Aso Gafua, le aso 2 o Me i le aso Lulu 4 o Me 2022. Lea ua tulai mai ai i latou ua pesia i le faamai i le 10,503 talu mai le aso Tofi 17 o Me. Lipoti o lo o faamauina ai, e leai se isi na maliu i le piliota ua taua, ma o lo o tu pea lea i le 20 o i latou ua maliliu. O o le aofaiga atoa o tagata ua taofia i le falemai talu mai le aso 17 o Mati ae oo mai i le aso Lua ua manuia ua tetea i tua le 185 gasegase ua faafoisia lo latou malosi. Ua aumaia foi se faamanatu a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, afai lava e le i faia pe tasi foi le tui ua uma ma le booster e le i faia agai atu loa i nofoaga masani e fai ai o latou tui puipui ma tausisia pea le faia pea o le talifofoga ma tausisia va o tagata i nofoaga faitele i le 2 mita. O lo o suesueina nei e le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui se faaooga a se tane o Tuamoa-uta, Lailai Lailai, 39 tausaga le matua i lona toalua, Ululima Faatu, 36 tausaga lona matua, amata mai lava i le afiafi o le Aso Faraile na tea nei seia oo mai lava i le vaveao o le Aso Toonai e sosoo ai. Faaalia e Ululima ana mafua ona ua ia faanoi i lona toalua pe mafai ona alu i lona aiga i Utulaelae i Falealili e fai aso tinā ai i lona tinā, ae leai se tali ona agai loa lea galuega i le Frankie's, faleoloa Frankie's i le Taua e Ululima, manava mai la i le afiafi o le Aso Faraile, ae amata loa ona ote lona toalua ma faamisa atu iā te ia e ala i le tele o tuuaiga sesē ma le lē moni faasaga iā te ia, seia oo lava ina tu mai luga i loa ma faaoolima iā te ia ma sa paua i lalo, ae faasaga ane i fekiki o ia, a o pulapula pea ia le lā tama e 3 tausaga le matua ma tagi, ae o lo o taumafai foi ia e taupunipuni i lona manava i le fekikiina pea o ia ona o la e 8 masina o lona maitaga. Sa tuli loa i fafo e lona toalua ia ma sa loka e le alii o Lailai ia le faitotoa o le fale a o i ai o ia i fafo. Na tala foi ia le tinā na toe taaofai ane lea o Lailai ma faafesagai ma lana tama e 3 tausaga matua ma otegia, a o le tamaitiiti e toe tagi ma ia fai atu ai, a toe tagi loa taape loa ma le ipu malamalama i ona foliga, vaeane foi le tatou atunuu. O le vaveao la na sosoo ai i le 5 na te'i ane ai a o moe i le poloka simā i fafo, ma sau loa ma tapena lana ato ma ave lana tama ma topetope ane ai loa i le aualatele. Ae faalogo ane mai atu lona toalua ma toe fasi ai foi ia i le latalata i le aualatele, ma sa paua i a o lo o toe fekiki foi ia e lona toalua. Taivaga ane i sana uo le atufaigaluega mo se fesoasoani ma agai ane ai loa ma piki atu i laua ma siana tama ma feiloai loa ma leoleo ua uma ona viliina ma lana tala ia faailoa atu ia lana tala i le atunuu i le sauaina o ia o le tinā, ae ua oo i le aso sa o tinā o sauaina pea o ia, ae o le tele o tinā o lo o fiafia ma mafuta faatasi, ae o lo o nofo o ia ma le faanoanoaga tele i le mea na tupu. Ua maea nei ona taofia e leoleo ia le alii o Lailai, ia e faapena ona faatali ai le aso e faapena ona agai ai i le faamasinoga. Ua faamaonia mai e le Taitaifono o le Komiti Faatonu e puleaina ma faatonutonuina le faatauina o le ava malosi, o le Minisita foi lea o le Matagaluega o Lafoga ma Tupe Maua, Tuala Iosefo Ponifasio, o le vaiaso ina valaauina ai ia fale gaosi ava malosi i le atunuu, lea o lo o gaosia ma tuufaguina le povi a le vailima o le solar olioli ma le motu o Samoa, ae o mai latou talanoa ma soalaupule le tulaga o lo o i ai le malolosi tele o ava malosi i le atunuu o lo o faatauina. Saunoa Tuala o le avanoa lelei lava lenei e faaali ai foi ni finagalo o le au gaosi ava malosi latou te fefaasoaai ai i le mataupu lenei, ona o le anoanoai o faafitauli o lo o tulai mai ai pea Ae o aona nā ai tagata latou te faatauina manuia e pei lava ona avatu pea i faatalanoaga i le leitio o le Poufamo ma le Maota o Samoa, viiga o le Atua, o le ava malosi o le voko ma le ava ia e lua e tele ia le la ia suiga o e oo atu i le 95% o le aki ma le sipili foi lea e fao e utu vaalele o lo o faaaogaina ma ainumia e matua le malamalama lava le tagata na te inuina pe a ona ma e matua le iloa lava se mea na tupu. O le maea ai o le sa o le le aso talu ai na faasilasila ai e nei i Samoa ae faaauau pea le tapunia o auaunaga nei sa i ai i se taimi o lo o masalomia fonotaga lenei ma se maliega autasi o le a toe amata ai ona faaauau le sa o lo o feagai ma le augaosiava malosi i le atunuu ae faapena loa ona aveese ae amata ia le toe faatauina o le ava malosi. Ua talosaga nei le sui faipule o le HRPP mai le itumalo Faasaleleaga 5, Peseta Vaifou Tevaga i le Malo ua matuai tatau lava ona totogi atu i tagata o lo o faigaluega i galuega faatino e ono lamatia ai o latou saogalemu se totogi faaopoopo po o le high risk workers i le atunuu aoao. O lea talosaga na faia lea o faatalatalanoa pea e le Palemene le toe teuteuina o le Tulafono o Leipa lea o lo o faagasolo i le taimi nei. Saunoa Peseta i tua mai o le Maota Fono o lea teuteuga pe a faia o le a faumautinoa ai o le a tuusao atu a latou o i latou nei o le a tuusao atu ai lava ia i latou o lo o galulue i galuega o lo o lamatia ai lo latou soifua ia se taue mo i latou o lo o ofo atu ai lo latou soifua i se lave e ono tulai mai a o faatino o latou tiute. O i latou o lo o agai ai o lo o agai ai le finagalo o Peseta, o i latou nei o lo o faigaluega i le puipuiga muamua o Samoa Koviti-19, frontliners, ma le tele lava o isi galuega e lamatia ai ia le soifua. O totogi faaopoopo mo aufaigaluega faapea o lo o faia foi i nisi atunuu i fafo ma e tatau foi ona totogiina i Samoa pei ona faaopoopo ia le afioga i le Minisita o le sui faipule. E manatu foi le alii faipule e le faapea e totogi lava le seleni lea i aso uma ae tatau ona faatoa totogi pe a tulai mai ni mataupu e lamatia ai o le soifua o le tagata. Tala faaiu lenei taeao, ua faia nei se faaiuga a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa o le a tolopo nei lana fonotaga tele faale-tausaga o le tausaga lenei 2022 seia i se taimi. A o lenei faasilasilaga sa lea le aoao o le Ekalesia Reverend Vavatau i luga o le televise a le Ekalesia. Failautusi se aso e tau aofia ai le fono tele peitai o le faaiuga e toe toloia le usuia o le fonotaga i le taimi masani lenei tausaga taitasi na faia i le tulaga o lo o tulaga le mautonu pea le atunuu i le pepesi ai pea o le Koviti-19 ma fai ai loa le faaiuga e faapafala ia le fonotaga seia i se aso. Saunoa faaopoopo foi Reverend Taufao o le a maua se tonu ua vavao pe a maea le isi vaiaso e sosoo ai ma fono ai loa le Komiti Autu o Taitai o le Ekalesia mo se aso ma se taimi e faataunuu ai loa ia lana fono tele. O le fono tele i le tausaga 2020 e le i usuia o le tausaga talu ai 2021 sa feiloai ai fono i Samoa nei i fonotaga e faia i upega tafailagi ae o le tausaga nei la lea ua faamoemoe e usuia i se taimi o lenei tausaga. Ia o nai tala na ua mafai ona tuufaatasia aua foi le faafogafoga mai o le tatou atunuu i lenei taeao. Ia manuia lava ia le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia se i oo foi le aso a taeao, ia toe maua atu foi le tatou faaopoopoga o le polokalame. le tatou talavou mai Samoa nei o lenei foi aso. Ia manuia tele fuafuaga a le tatou atunuu. Toleafoa. Ia, malo, malo saunoa Atatanoa, lea ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu i le tatou tala fou e pei ona tuuina mai e lau Afioga. E i ai le manatu maualuga lava Atatanoa, fai mai ia le matou vasega RGS, talofa e i si o tatou atunuu ua matua ogaoga ma tuulafoai saunoaga le mafaufau i luga o le social media, ua le iloa le va tapuia, ua sola ai le aganuu sa faavae ai mea uma i tu ma tatou aga masani. Fai mai ia Tai Luafalemana, ia e sao ai Ainuu, ina ua faitau e le loomatua le upu o tusia i Mulinuu, faavae le Atua Samoa ae faitau e le loomatua, ua faamavae mai le Atua iā Samoa. Atanoa, ia o nai manatu na o le matou vasega, ioe, ia fai mai lilo a Fotuamanu, ia malo lava le tapena e lau Afioga i le Atatanoa Telesa, fai mai ia Ia saunoa mai ia Vaeluaga, Seupule, Talosia, ia matuai mamafa ni faasalaga na ituaiga tagata faasauā i tinā ma tamaitai. Ia, faapea foi, ioe, o le finagalo na o nai laau tusitusi, ia, fai mai ia Revelation 14, ia faaletonu mai le tatou laina Toleafoa, ia, lea ua uma ona toe fix mai, faafetai lava le faamanatu mai. O tai lua falemana mai o au, o le titania na e tausua ai ma upu leaga i le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e lafoaina lava i tuapa ma sunuina. Ia, taimi manatu o le matou auvasega ma le au tusitusi foi, ia, ona o le tulaga foi nale ua o le osofai o tatou ma le tatou polokalame, ia ae le afaina lea, aua tatou te popole, lea ua tautala atu Toleafoa ma le ava ma le faaaloalo tele, aua ne i tatou popole, tatou mafaufau pea ma tatou fai mai upu o viiga o le Atua na tomua ai foi tatou i lenei taeao, aua ne i tatou faavaivai, tatou galulue pea. O le taua ia o tala ia lea na e saunoa ai Atatanoa i tatou tala fou. Ae ou te manatu o le a sau se pese lea e toe se i faanofo filemu ai foi mafaufauga, ia ona ou alo atu loa laia lea e talanoa atu nai mataupu manaia lava ia ua maua i le tatou news i lenei taeao. Mike, ma se tatou viiga lena o le Atua, ia se i fai foi se ipu kofe a le Afioga i le Tatanoa Tesa. Sing them over again to me, wonderful words of life. Let me more of their beauty see, wonderful words of life. Words of life and beauty, teach me faith and duty. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Laulau mai pea te i matou, kupu lelei e ola, e fiafia atili ai i kupu lelei e ola. Kupu malie i loto, e maua i le ola. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Christ the blessed one gives to all wonderful words of life. Sing the list to the loving call, wonderful words of life. Oh, so freely given, wooing us to heaven. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Iesu le o fa'ali mai, kupu lelei e. faulugo i mato i ai, i upu lelei e ola ai. Iesu ia e alofa, paʻaga mai pea, upu lelei, upu malie, upu malie e ola ai, upu lelei, upu malie, upu malie e ola ai. Sweetly echo the gospel call, wonderful words of life, offer pardon and peace to all, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctify forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctify forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Laulau mai pea ia te i matou ia upu lelei ia atatanoa ia lea o tatou Tuifaasina Tauvao ia tasi foi nei a matou au tusitusi tele ia manaia ona mafaufauga e manaia foi lona tufa i luga o tatou polokalame. Ia lea ua tilotilo atu le toatele o matou vasega atoa le matou vasega i aso uma lava ia o latou manatu foi. E i ai le mea e fia talanoa ai a talanoa. Le fai mai ia faletoi faletoi a talanoa faamolemole po o le a le umi o le malaga a Papa Setui pe na te pe na te toe maua mai le fono i le vaiaso fou. O le fesili lena faletoi faletoi mai i Wellington. Ia, o lelei, faafetai o le, o le, o le, o le ua o le faamatalaga lea na ou faalogo i ai. E faapea e toe tau mai ia le toeaina foi lele i le vaiaso faaiu o le, le vaiaso faaiu foi lea o le, o le, o le masina lenei. Ia, ou te lagona lona uiga e le maua mai, e le, e le maua mai. Ia, ae o le tulaga lena lea e pei ona i ai le malaga lea. Manatua foi o le faigamalaga lea, leaga foi o le Susuga ia Tuilaepa, ia o le Peresetene la po o le Taitaifono, ia foi lea o le, o le Iuni Lakapi a Samoa. O le Iuni Lakapi Taitaifono ma o le fono lea, ia o fono a Taitaifono a atunuu o le lalolagi o lo o i ai a latou au, au lakapi. Lea la malaga ai le Susuga Tuilaepa, lona uiga e tatau ona i ai. Lona uiga e tatau ona, ona foi lea ona i ai le, i le fonotaga lea, aua o lea faapea e tele nisi tulaga a taua o le a talanoaina ma fai ai le faaiuga, i faaiugafono i le fonotaga lea o lo o faia i Dubai. Lea o lo o agai i ai le afioga foi lea i le, i le, le afioga ia Tuilaepa. Ae o le tulaga lena, ia, o, po o se taimi o le vai, vai, vai mea lena o le aso 22 Me, ia, e toe taliu mai ai malaga i le, i le atunuu. Toleafoa. Ia, lea ua tali le fesili a Faletoi, ia, o le aso lena e toe taunuu mai ai le, le Taitai Sili po o le Afioga foi ia Papa Setui pei ona lausilafia ai le mamalu o le atunuu. Ia, o finale a Faletoi, a Mitty Edwards Faletoi, e one week la e alu ai ia Papa. Ia, o le tulaga lena, Pulasi, faafetai lava Atatanoa mo tatou tala fou. Ia, Baby Fredin, malo lava Atanoa i lau tautua faamaoni i le atunuu. Malo lava Toleafoa le tautua, malo foi faalogologo ma le manino i le Maota o Samoa Viiga i le Atua, ia o alofaga na mai ia Laka Arona. Fai mai ia Paula Banks, malo Atatanoa mo tatou tala faamaoni, faafetai lava mo tatou tala fou e lagona le faanoanoa i le sauā o lenei tama, talofa e i se tinā, matua leai se alofa i sona tinā, aemaise le toalua. Ia, pei o le tulaga lena o le a tatou oo atu i ai i le mataupu lena. Ioe, pei e foliga mai e ese le loto lea na sau mai le tama a tatanoa, na alu o lelei lona loto i o i tua. Ia alu atu loa tatanoa i tua, ia sau ina ua sui mai tua, ua sau ma le loto o le isi tagata. Ia sau loa lea faapisapisa i le tina. Ae ta te le i atu la i le mataupu lena, ae i ai le mea lea ou te fia talatalanoa ai, talatalanoa i le ma talatalanoaga ma le fetalaiga ia Lealailepule i le Aso Sa. O le ala lea na ou fia manao ou te talatalanoa, o i, o tasi ia o mea o lo o faapena ona afaina ai pea le lotoifale o le tatou Palemene, ia aemaise lava ia tatou ia o lo o faapena ona tatou fiafia talatalanoa i mea e manuia ai le tatou atunuu. O le tulaga lea ua taunuu mai ai, ua uma le tausaga a talatalanoa, o le pau lava lea o le mea o lo o faia e lenei Pati o le FAST, na o le Faamasinoga ia ma faapena ona felaulautala solo e taumafai lava e taofiofi ia ma tilotilo ai masei ma tulaga faapena, ae le o alu i luma le tatou atunuu. O le matau foi lava foi lea faalautele atu nei, e tasi lava le tagata ia lea e faia lenei i totonu o lenei Vaega Faaupufai. O le mea lea ua ou iloa nei ua uma le tausaga atoa lava a talatalanoa, e matautia, e matua matautia le mea lea ua tupu. E le gata la i totonu o le tatou atunuu, ia aemaise foi fafo atu ma le tatou atunuu. I le vevesi o le tatou atunuu, ae faigofie ia le mataupu a talatalanoa, o le faigofie ia. E faigofie pe a faapea e mama le loto. E leai lava se faigata o nei mea. O le o lau vaavaai faale-mafaufau, e leai lava se mea fou i lalo o le mata o le la nei. O le faigofie ia. A peitai ane, o le mea lea e tupu nei, o le, o le, o le tilotilo masei, ia ma le taumafai foi lale e taofi le, le agai i luma o le tatou atunuu. E i ai le mau lea e faapea, fai mai ia le mau a le Vaega Faaupufai lea, e se i tau faasaosao, se i tau faasaosao, se i tau faasaosao. O le fesili tele lava, vaai, o le taimi e le toe maua, o le taimi o lea e agai i luma. O a mea e faasaosao, e mafai lava ona alu i luma le tatou Malo ma faasaosao, ae le o le taofi tu o le tatou Malo ae faasaosao. A uma la le faasaosao, lea ua atoa le tausaga e leai lava se mea o sao. Atanoa, lea ua atoa le tausaga, se i aumai lava se mea, o le tausaga o le mea tele e umi, e umi a atatanoa. O le, o le mea e fai ai lau tala, ua atoa le tausaga, lea la, lea la oo mai le isi tala o le faatatau o le tupe. E leai lava ma se mea o sao. Se i avatu pea nai mafaufauga ia e faavae ai le mea lea e mafua ai ona ou tautala i le tulaga lea talatalanoa. Na amata mai lava i le taimi o fai le campaign ia o le palota, ia ma fai ai campaign ia na fai i fanua, fanua ua leiloloa, ia ma fanua ua faatau i Saina. Fai uma lava nei mau campaign e oo i le uafu lea na fai ai le poloketi lea na fuafua e le Afioga i le Taitai Sili e fai. Ia, o mea lelei mo le atunuu. O mea uma na faia, o le loto lena, o le loto, o le loto nuu, o le loto finau, loto aoaoina, o le poto aoaoina. Ae le gata i na, o le atamai o le meaalofa a le Atua na tuuina atu i le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai tautaina le tatou atunuu mo le 40 tausaga. O ia mea uma, o le 40 tausaga o se taimi umi. Ua tatou vaavaai i galuega, e fai mai isi tagata, o a galuega? O le fesili, e te tauaso pe te pupula? O lea e te vaai atu i galuega. Ioe. O faaupuga ia o lea e mafua ai ona confuse ma le maua le lagolago o tagata i le Vaega Faaupufai lea o le FAST, ona o le a? Ona o latou o lo o ese, e ese foi le tulai mai o lea, o lea vaega. E pei e foliga mai e tasi se tagata o lo o faapena, o le lagomate lava e tasi. O le tulaga la lea e tupu mai i le taimi lenei a Tatanoa, si o tatou atunuu, ua laki lava le mausali le faatulagaga e Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai o le tatou Malo, ua faigata ai ona malepe. Aisea? Ua fiu e taumafai, o la e lava e malosi lelei le foundation sa fai i le taumafaiga mai o le susuga. Ua uma nei la nei mau mea, o fea o fai ai ia i folafolaga na fai, matou o atu loa i tonu suesue uma mea nei, lea la atoa le tausaga. Ioe, ua poloka le tatou atunuu. Na amata mai lava i campaign sese ma pepelo ia na fai, ioe, ma folafola i le atunuu, e galo i tagata nei e o aso ma omai aso. E i ai taimi, e i ai taimi e toe foi ai i tua i latou faasese ia na fai. Leaga e le faapea e afaina ai na o le HRPP a talatalanoa, e afaina ai tagata uma. O fafo ma totonu a talatalanoa, e afaina uma lava i le pepelo lea na fai ma folafolagi na fai, ma folafolaga aemaise tatou fanua. O folafolaga ia e le o, e le masalo e le o oo tele i ai le mafaufau o le mamalu o le atunuu, le ogaoga o le taufaasese na amata mai le taimi o le campaign. Ia, faapea la taita ia ai ua tulai mai le faigamalo lea, ua tatou o atu foi i totonu o faamasinoga, ua tatou vaai i le taimi na fai ai le faamasinoga, o mea na tutupu i isi palota e tuu atu i luma o le faamasinoga, e fai mai e a? Fai mai o le aganuu. A ua uma ona fai faafia nei faamasinoga. O le mea lea e le malamalama ai tagata ma tuuaia fua le susuga i le Taitai Sili o Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, leai, aua. Leai, faalogologo lelei ma tatou o malamalama. Aua le tuuaia fua le HRPP ma le Afioga i le Taitai Sili, leaga la e mausali galuega na fai, e tau tatala mai galuega, e molimau foi le galuega, ma e mulimuli foi galuega ia te oe. Tatou vaavaai i tuuaiga ia na fai. Tatou vaavaai i le faaleagaina o le tatou Malo sa i ai, sa fai, o ai na faia? O lea la tatou te tilotilo ma le mafaufau totoa i le tatou taumafaiga, o lena e faavae ai se manatu. O lea ua tea atu futia ia, ia a o lea ua tatou iloa ai, o le a le mea lea ua tupu? Ua makilatila le tatou vaavaai atu i le maasiasi o lo o tulai mai. Ua matuai tele le faaletonu o le tatou atunuu. Le mea lena o le manatu autu lava lea ua motusia le tatou laina ma le Afioga i le Atatanoa le Taisa. O le mea lena e ao ona tatou, e ao lava ona tatou tepa ma tatou tomanatu pea i tulaga ia, ona o i e tatau lava ona malamalama le mataupu lea, ia ma tatau foi ona tatou Tatou agai i luma, fia faaalu i luma le tatou Malo. Atatanoa Tesa. Talofa Tanoa. Ia motusia tatou lega ma le Atatanoa Tesa. Ua faaletonu le tatou laina. Pei o le manatu lena e tatau ona tatou talanoa ai ma faamalamalama pea lenei mataupu e mafua mai i totonu o le tatou Palemene, e mafua mai i totonu o le faiga palota lea ua tea atu. Lea la ua alu, ua alu, ua alu, ia, ua tulai mai foi le taumafaiga foi a le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa se faaleleiga e faapena ona nofo filemu ma agai i luma le tatou Malo. Ae peitai, e le mafai lava. O lo o faia pea e le Vaega Faaupufai nei le tulaga nei o faamasinoga, o lo o faia ai faamasinoga ma tulaga nei, o lea lava ua delay ma delay ai pea le tatou atunuu i lenei taimi. Talofa Atatanoa. Talofa Atatanoa. Talofa Atatanoa. No, I'm okay. I'm gonna judge you. You need to judge. Yeah, okay. Talofa Atatanoa. Ka alu pea. Ia, lea la ua maua atu. Ia, lelei. Pei o le tulaga lena a Tatanoa na mafua ai ona ou manatu se i toe Tatanoa tasi lava. Mike, just come and get it. E te manatu ai e tatau lava ona fina lena malamalama le tatou atunuu ona ua leva tele lenei mataupu a Tatanoa. Leva tele lenei mataupu ua fina le ua matuai soona nenefu lava le lalolagi, ia talu ai ona o tulaga lena. E le isi mea lena na ou finagalo e talatalanoa e faamalamalama atu pea, o la'u lena talitonuga i le mataupu lea, ma ua atili ai ona vevesi ma vevesi si o tatou atunuu. E oo mai la le faamatalaga i le mea lea na ma talanoa ai ma le fetalaiga ia Lealailepule i le Aso Sa, i le mea na mafua ai ona vevesi le tatou fono talu ai, e mafua mai lava i le mea lea, lea ua tupu nei. Ua fai mai Lealailepule, o le tusi, ua lau mai le tusi lea o mo laua, ia, a ua le lauina mai le la tusi. Le tusi la lea lea na lau mai e, lea na faamatala mai Lealailepule, la ua i ai le tatou kopi. A, o le faamalamalamaina la, o lo o faapena ona avatu ai foi le faasea finagalo i le fetalaiga i Lealailepule, aemaise foi le vaega o le HRPP e tusa ai foi ma tulaga foi sa fai e le afioga lea ia Tuala Ponifasio, ia, po o le tatou Sui Palemia. Ua le gata i lona tusi lea na ave, ia a o lea foi la ua avatu le tusi, ia e tatau ona malamalama itu e lua. Le ala lena na taumafai atu ai ia finagalo Leala e pe po o le a le mea ua a, ia lea na faatoa mai mulimuli. O le uiga lena o le faamatalaga, le faamatalaga a Leala, e tele foi le faaletonu o le tatou Sui Palemia. E fiafia la e faamatala ia tulaga nei, a o lea la ua tatou talanoa aua e tatau ona tatou talanoa i le fea ae talanoa. Ou te le iloa pe na e faalogo ai, ia o le tatou Sui Palemia, e i ai foi ni ana ia tamai mesimesi foi nale na taua e Lealailepule, e 2 tausaga o faamalolo i ona tusi loia ona o tulaga foi o lona galuega. O le mea la lea e fai ai le tala e te finagalo tatou te mafaufau ai, afai o e mama, togi sau maa. Afai e te mama, togi sau maa. Ia, o le mea lena lea ua tupu mai nei, toe mafaufau lava i le tatou mafaufauga i lenei taeao, o le loto o ai lena e togi ai lau maa? O se loto o ai? Po o sou loto? Ia, o lea la ua le faitaua mai la le afina le tusi a Leala, ia le ala lena na mafua ai ona vevesi. Ioe. Ia, ma ma tatou iloa loa i le faaituau o le tatou Fofoga Fetalai. Ioe, faaituau. Ia, ana le fai atu lava la le Taitai Sili faaituau, e le masua mai na upu le mafaufau. Ia, o upu e finale e lafo mai luma o le atunuu o faafofoga le atunuu. Ia, a lea e fesiligia le amiotonu, fesiligia le tulaga. Ia, o lea la ua tatou vaavaai nei a talanoa, ia o le mea lena ua tupu. Tailo pe na e faalogologo mai i le interview a le Lealailepule ma le tatou polokalame. O le a sou finagalo i ai? Atanoa? Atanoa maua mai? Talofa Atanoa. Mike, ia, tā ma se tatou pese fai o se fale tonu tatou leiga i Samoa. Tulai mai le tatou taimi, lea ua 10 minute o tea le itula e 8 i Sydney, Ausetalia nei. Ou te iloa ua faaletonu tele le tatou internet i lenei taeao. E i ai le manatu maualuga lava. Ataatanoa maua mai? Ia, faamalo atu lava Toleafoa le onosai foi i lenei taeao aemaise foi le mamalu ma le paia o le tatou atunuu. Malo foi le soifua. Toe faatalofa atu, motusia le tatou mafutaga i lenei taeao, ia ona faaletonu lava o i taimi nei, I think. I, te iloa po o tatou, po o tatou i Samoa lea e tau faaletonu mai ia le tatou internet. Ioe, o lea e fesili mai le tatou vasega o lea e fai ma motumotu mai. Ia, ou te le iloa po o lea ou te vaai atu foi i luga o lau internet, ia o lea foi e alu alu ma poloka mai. Ia, a o lea lava e saofaga mai ia, e faaali mai sou manatu i te i toe motu le tatou internet, ia atalanoa pei o le tulaga lena na faasoa atu ai. Ia, malo faafetai Toleafoa, lea tatou te talanoa i le mataupu lea foi lea lea avatu ai le tusi a le tusi po o le complaint lea mai le le afioga i le Sui Palemia. Ia, i le tulaga lava ua matou e faigaluega i nei i le i le autusitala a. Ia, o le tele lava o e i ai mea e tele lava mea matou te iloa foi lea a e tulai mai i lea Matagaluega po o lea ofisa po o ia tagata a e tulai mai. Ae i ai lava le faaeteetega tele lava lena e mafai, e le mafai ai ona matou talanoa matou i le tele o issues a lea o lo o tulai mai a. Aua lea ou te, lea la ua na ou faalogo atu i le afioga ia Leala a, le tofa ia o talanoa tonu mai lava i mea ia a. Aua e sa i ai lava le manatu foi lea a, ia matou lava ia, e i ai lava le matou manatu foi lele, a faapea ua tuu lou suafa i luga e te alu e te avea ma sui tauva o se o se o se itumalo faaalaalafaga, a, e tatau ona i ai sau i sau check, a, sau na i ai e sau e tatau ona suesueina lou background, a, suesueina lou background foi lele a faapea o ai lea la alu i le i le i le faiga palota, a, e suesue alu la i luga i le ofisa o le Komesina o Faiga Palota e e a foi e fai ai ia lau e lesitala ai oe, a, e i ai la le talitonuga foi lea e tatau la ona e pei o e pei o mea foi ia mea o credit check, a, credit check ia e a e alu e fai sau aitalafu i ina, a, e run lou igoa foi lele i le e run lou igoa foi lele e aumai ai foi lele ia e maua mai ai la ia tulaga ia pe na i ai sau aitalafu muamua ae pe na lelei na totogi, a, e pe o ai ka e o e nofo aitalafu ai, a, mea uma lava faapena ona iloa e le e le kamupani lea o le a avatu ai lau aitalafu, a, pe o i ai pe na e faamaoni muamua i le faiga o au totogiina o aitalafu, a. Moi lelei. E i ai la le manatu, o le o le o le o se system faapena e tatau ona faalauiloa i totonu o le e tatau ona ona faaaoga e e le e le Ofisa o le Electoral Commissioner, a. A avatu le suafa lea, ona tuu lea i totonu o le system na na te running, foi e maua mai ai la oe na na lelei le totogiina o aitalafu sa fai i isi kamupani muamua, a. O le le tulaga la lena, a uma loa la le check lena, ia ona faapea mai loa lea o le afioga i le i le a foi i le i le Komesina o Faiga Palota, ia alii, ia malie lau afioga, ia pe malie lau afioga e le e te le mafai ona e e te le o agavaa. Leaga e i ai mea ia sa faaletonu iā oe, a, e i ai mea ia sa faaletonu iā oe. Ia manatua foi, o le tatou Palemene, o le tatou Palemene, lea latou te talanoaina ma faia Tulafono o le atunuu, a, o latou te talanoaina ma pasia Tulafono a le atunuu, a. O lona uiga, e ia tagata foi lele e a foi e. Ia saunoa Atatanoa. E manaomia tagata foi e, a, latou ia ua tatou a, ua tatou tusia, a. A, e o e fai le amiotonu. A, e fai le amiotonu. A, a o atu la ia, ia, ia tagata nei o atu e tauvā o sui faipule. A, e le tatau la ona ia i totonu i o, i, i tagata ia e taufetuli. A, e le tatau ona ia tagata foi ia e matuai tele lava le faaletonu la i ai. A faapea o aitalafu, ia ua le totogia latou aitalafu. Lona uiga, e le tatau foi la ona ave i ai se, se a foi se faataga i ai se, toe faataga i ai se aitalafu. A la e leaga le record. A, o le matou foi na, o le tilotilo foi la na i ai i le, i le faagaoioiga o sui faipule. A, because e faapefea la ona e expect ina ia, ia ni mea foi lele sao ma amiotonu e fai i totonu o le Palemene, pe a faapea e le faasaoina atu ia sui faipule. A, aua o le, aua o le mea lena sa faatali ai foi le, sa faatali ai. A, pei o le mea la lea na, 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 foi na, na raise mai ai foi e, e le ala i le pule i le po o le Aso Sa. A, o le, o le mea, ua leva ona matou iloa ia le, ia le tulaga foi na i ai ia le, ia le a foi le ofisa loia le tamalii lea. A, ia, sa faapea, a, ia ai a, a foi a fai se tonu i ai. A, ia, manatua, ia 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 le faapea mai, e le tatau ona sala faasala faalua se tagata. A, Moi lelei. Tatau ona sala faalua. O i ina la, o lea e o lo o, a, o lo o faapea mamama mai ai ia foi ia, ia mea e faapea nei. A, because in the o le faamaoni lava le mea sili atu ona taua. A, Moi a lelei. faapea la na aua e le faapea foi na o le, na o le sui faipule, a, na o le sui, a, tele lava tagata la e sau i totonu o le Palemene, a, ae a e vaai ai i le record o latou galuega sa fai, o latou aitalafu sa fai, o, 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 foi o, o latou mea sa fai, a, i le, i le soifuaga foi lele o tatou, a, ia au a ia, e le qualify agai i ai, a, e le qualify agai i ai, you know. Pei o le mea la lena foi lele, aua lea ou te iloa atu, e fai lava sina ogaoga o tuuaiga ia ai foi a, fai sina ogaoga o tuuaiga lena ai foi a, a Lealailepule, a, fai lava sina ogaoga, a. Lona uiga, e avatu tilotilo i ai le Fofoga Fetalai, vaai atu, oi o le vaa o mala le mea e le mafai ona fai le mea, ia tailo i ai, a, o lou lava manatu, a, o lou lava manatu foi lele, aua ua leva ona matou iloa mai le mea lea sa tupu ai, a, lea la ua iloa, lea la ua faamaonia mai nei la ia au i le saunoaga lea la i le pule, tasi la lea ua laga i luga, ia mafua ai le faiga o le tusi, a, le faiga o le tusi lea na fai. O mea la ia tatou te le, you know, e leai se, e a foi, as a voter, a, ia, e tatau lava foi lele na fai se fuafuaga i ai, a, tatau ona fai se, a, you know, at a certain age, ia, se i tilotilo la i ai. A sologa lava e 4 tausaga, e 4 tausaga lau faasalaga faafalepuipui, a, ia po o se faasalaga matuia, ia faatoa mafai lana faatea oe mai le Palemene. A, sologa e faasala oe e $2,000, ia na foi na mafai lea na faatea oe mai le Palemene. A, na tonu lava la Toleafoa, lea la e mafua mai ai mea nei. A, but i lou lava, you know, leva ona tatau ona faasao ia le le tatau lava ona tuutuu mai i lalo. A, instead of 4 tausaga, a faasala oe i le tausaga i se faasalaga foi lele, pe faamaonia na e soli tulafono, a o le faasalaga e ova atu ma le tausaga, o tama uma na e faaauau oe o le faipule. A, Moi lelei. Faaauau oe o le faipule. O le mea lena lea e, e a foi e, e, o tele o faigaluega, o tele o fale faigaluega, e te alu atu lava e fesili mai i lou record. A, e sue lou record. A avatu loa na e solitulafono, so o se solitulafono, ona faapea mai loa lea, ia malie, leaga o lea e i ai lau soligatulafono lea, ia e le maua sau galuega i i ia matou. That's it. A, Ioe. Le, aua e pei lava la ia Toleafoa o lea e i ituaiga mea ia. A, Ioe. Lea la E pei foi la ona i ai le finagalo la lea o Toleafoa. A, e a foi o ia o le afioga ai foi a Tofa e Alalelepule. A, aua lea la toe laga nei la mea ia. A, a o mea ua uma ona iloa. A, matou lava nei o lo o o lo o faia galuega faatusitala, a, lea ua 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 matou iloa mai le mea lea, ua leva ona matou iloa mai, a, ae ou te iloa o le toatele o le atunuu latou te le o silafia, a. Ioe. Le mea la na mafaufau ai au ia, po o le mea na tilotilo atu loa ia le ia le Fofoga Fetalai, a, na o ni manatu. Tilotilo atu loa, e tele la le faaletonu lea e maua ai ia le Sui Palemia, a, o lona uiga la, a, e le, la tuu loa i o le Komiti, aua o le Komiti la e tilotilo ifo le Komiti, ia pe na, ia, e na o le, na o le, na o le toa-15 sui o le Komiti, a, 15, 13 sui o le Komiti. Ia, a, e lelei la, ua gata ai i totonu i ina, a, aua o le, o le faitau o le tusi lena i luma o le, i luma o le Palemene, a, ia o le a fua tele ai e le atunuu le mea lea ua tupu, a. Ioe. O te mafaufauga Toleafoa i ai i le a foi i le, i le, i le vaega lenei. Ia au lava ia, e tatau ona Tulafono, e tatau ona toe faatalanoa e le Palemene ia le Tulafono, a, Tulafono vaa e avea ai oe o se sui tauva mo le Palemene a Samoa. Moi lenei. Na tatau ona i ai, o le toe faatalanoa ia, ia foi ia vaega nei, toe faatalanoa vaega lenei. Ia aua lea la ua, ua, lea la ua avatu le complain ai foi a Lealailepule, a, ia, e le o mafai ona, ona ua, ua, ua toe fesuiai ai fua ia le faaiuga a le, a le, a le Fofoga Fetalai e faasee i o i le Komiti o, o Amioga Taualoa. A, Ioe. E pei foi o le, o le tulaga lena, a i ai sau soligatulafono, ia, e tatau ona faailoa i o i le Komesina o Faiga Palota, suesue e Komesina o Faiga Palota. Lea ua i ai guidelines ia mai le, mai le, i le, mai le, mai le tatou Palemene. O guidelines ia o tagata nei e le agavaa e avea ma sui, sui ma, ma, ma sui tauva o se faiga palota. Leaga e faapea ma faapea ma faapea ma faapea. A, i le mea la lena lea ou te manao ia, ou te manatu lava au ia, e tatau ona sui le Tulafono. E tatau ona sui le Tulafono i mataupu ia. Ia, ae, ae, ae a foi, ae le i, ae le i toe oo i le isi faiga palota. A, ae aua o mea lava ia e, e a foi e, e a foi e, e tulai mai. O le, aua e le faapea, o mafai ona cover uma e le, e le media ia cases la e fai i o i le, i o i le a foi i le, i o i le faamasinoga. A, e le o mafai ona cover uma, cover uma e le media. A, a le mea lena, foi lea, e tatau lava ona, a, aua sologa la ua access i ai le media i faamatalaga ma mea uma lava faapena. Ia ona tatou ai o le mea e tatau ona fai. A, ae pei o le manatu lena Toleafoa i, i se manatu e faapuupuu atu, ona o le tulaga lea. A, Ia, tulaga lelei. lea. Ou te iloa, Atanua, lea ua e saunoa, ia, o le a ta tatou pese lea, ia ona ou faitau atu loa lea o finagalo o le mamalu o le atunuu. A, aua ou te manatu, ia, o le a faina le inu sina gau kofe e umi le tatou aso. A uma le, le faina le tatou pese lea, ona liliu atu lea e faalau atu ia manatu o le mamalu o le atunuu. Ia uma foi lea ona fai atu foi le isi ina tatou see foi le isi tatou mataupu. E umi le tatou aso a tatou noa, a o lea o le a sau se tatou pese lea Mike, ma se viiga na le Atua, ia tatou o le au maimoa ma le au faalogo, ia taimi nei e inu sina vaisumalie, ia e faatalitali se po o a ni finagalo o le a tatou faaalia i lenei mataupu, aua a oo mai nei le taimi e aumai mataupu a pe afaina le sui o le o le HRPP, se te fai atu e e logo i tua i lalolagi i leitio i le faamatalaina ma le faamatalaina. Ia e mafai foi ona tatou faamatalaina, lea ua tatou iloa nei ia le Sui Palemia o le tatou atunuu, e i ai foi ona foi tulaga e le tatau ai ona ia sau i totonu o le Palemene ona o tulaga ia. Lea la o le a faamatala i le Maota o Samoa i lenei aso, ia aloalo lelei mai se i faaali finagalo o le finagalo o paaga o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua i lenei foi mataupu a talanoa. Ae sau se tatou pese lea, ia ona avatu ai loa lea o manatu o le matou vasega. O le pese lena sa fofogaina atu e le Afioga ia Patele Ione Pale. Ia Patele Ione Pale foi ua lausilafia i totonu o Ausetalia. Ia, o ia lea lea na usua le pese lea. Ia, o lea na fofogaina le pese lea e lota nuu, moni na ou fanau ai. O le taimi lenei, o le a faitauina atu ia tatou manatu o le tatou vasega. Ia, o lea i luga ia atatanoa o le tatou laina. Atatanoa? Ia, ia onosai mai se i lau ia tatou manatu o le tatou vasega. O manatu ia o le tatou vasega ua faapena ona tusi mai taimi nei, matuai le fiafia lava Toleafoa i le tulaga lea e i ai i totonu o le tatou talanoaga mai le Aso Sa seia oo mai i le taimi nei. O le manatu o le susuga ia Faletoi Faletoi, mea na e leaga ai le lagalaga o le ai e Loata, leai se tofa fetalai i le Sui Palemia. Ua faamuamua le fili ae galo ai e i ai le malamalama o le Atua e mulimuli mai ma e afaina ai. O le finagalo lena i le susuga ia Faletoi Faletoi mai Wellingtone. Le faletua ia Upulasi Mauala, Moni sa le tatau ona maua se avanoa i le Palemene pe afai ua faamaonia sau sala le faamaoni. E i ai la'u uo sa tomumu i lana tupe, tulou lava. E moni lava Upulasi Mauala. E moni sa le tatau ona maua se avanoa i le Palemene pe afai ua faamaonia sau sala le faamaoni. E i ai la'u uo sa tomumu i lana tupe sa gau i le Sui Palemia. Ua laga maa ai loa e Loata. O le finagalo lena o le Afioga i le Faletua ia Pulasi Mauala. Faletoi, Faletoi, le o sina manatu lea, Toleafoa, o lana ou fesili i le taimi foi o i ai Tuilaepa, te i foi ua totope e le Komiti le mataupu a Papa Setui ma Lealailepule, a o la e malaga le toeaina. Ia, ou te manatu, ia aua tatou te popole, tama, ia o lo o i ai Mose ma le au perofeta, tatou te iloa, tatou te faatuatua i le Atua, tatou te talitonu lava. Ia, e, o a lava ia auala, ia lea ua tatou iloa. Faamaluaii, e leai se mea e lilo, e le faaalia i lenei lalolagi. Tafefe ae mapuna mai ia faamatalaga nei a Lealailepule ma Papa Setui, na pau lava o mea lilo, o mea nei ua le fia mamā, aua ua na o le ai ai e Loata piopio lava i lenei faigamalo. Faafetai faamalu ai, finagalo lilo, Fatuamanu. E aoga mea e tutupu tatou te iloa ai foi le tagata gaoi ma ana mea leaga na fai, a la e saofai i totonu o le Sui Palemia. Faafetai tele lava, Lilo. Vaeluaga Seupule. Ou te ofo pe afai e le o malamalama le Fofoga Fetalai i le upu foi lea, e fiu e ufiufi le tamai moa, e ioio lava. Fai mai foi o le loia ae ua matuai aliali lava le vaivai. Faafetai Vaeluaga Seupule, la ka Arona. Ua la fai atu foi e aua le lagalaga maa e ai ai e Loaka. O le mea lena e maua o le vaai i le mata o le isi tagata ae le vaai i le ogalaau la e i lona mata. Ia make ai. Le finagalo lena la ka Arona. Lilo Fotuamanu, sao ai le lomatua, talofa e, tainoinoe, ana le tautala lava e le iloa lona vaavaa. Faafetai. Ia, o le onosai mai, faigata tele ia te au le lou manatu i le matou vasega. Talofa e i le tatou Facebook, ia, toeitiiti lava malosi mai NU, ia ona lau foi lea o outou manatu i se taimi. Sao lelei, Toleafoa ana faapea o se isi o le HRPP lea e i ai le faletonu ia, ia, ia Tuala ua leva ona agiga mai i luga o leitio uma o le FAST. Lea ua oo i le lalolagi le talai o mea soli, soli tulafono. Faafetai. Malu, faamalu ai, ou te manatu foi o le upu a le Minisita o Laauli na lafo iā Papa Setui Tuilaepa, Tuilaepa, fai malu ou faiva, ua tele lou le mafaufau. A ou faguina e pei o ia o se tagata o lo o fai sana fautuaga i sona atalii. Ioe, o le tulaga lena ua tatou vaavaai mai ai, ia, tatou te iloa lava le mea e tupu i le tagata faamaualuga. Vaia uma, Uelese, ia, o le kupu lava le IAP o le kaukalikiki. Faafetai tele lava Vaiauma, Uelese, ia, Lilo Fotuamanu, sao ai le mafaufauga o lenei taeao Toleafoa, e le i fausia ou manatu e le isi tagata ae alu i musumusuga lilo a le Agaga Paia. Faafetai tele Lilo, faamaluaii, oka se anoanoai ma le le migao i le tama, tama ua loa lana tautua i le atunuu. Fia tagata, fia maualuga, faamaualuga, ia ae le faaaloalo, le anoano o ona leaga ma fai mai, tulou lava, se i faauma atu lava le fai mai, e le o faamaonia sana solitulafono, nai pili ma moo latou te le iloaina, ia mo'i lelei, ta te ofo ta ita o totonu o le falefono o lo o saunoa ai lenei Minisita ae fai mai e le i faamaonia sana solitulafono, a o totonu o le Fonousu a Samoa, ta te ofo ta ita le lē faaaloalo i le atunuu ma ia faaupuga faamaualuga. Ia, faamaluaii, la ka Arona, sao ai le tausala, aua le taua fua le pua ma lafo mai, ae tau nisi pua ma tu atu i ina. Malo tausala, ua le maua foi se ata ua le i ai le tatou tausala i lenei taeao. Ia, moni lava, ia la tatou toe liliu atu ia Atanoa le Tesa. Atanoa, ua mua mai? Ia, lelei. Ia, o finagalo na o le matou vasega Atanoa i lenei mataupu pei ona e saunoa ai, e moni lelei, e i ai mataupu e taofiofi e tatou tusitala ona o tulaga o lo o tagofie. A o le taimi nei, o a mea, o a la mea e toe taofiofi o lea e susu mai le susuga ia Laauli, pala, pala, pala mai, oso leitio o le latou vaega, pala, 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 ae nofonofo ai lava ia le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa ma le HRPP ma tatou tatou foi faasalalauga ma tatou foi leitio. O le a la le tulaga o i ai? Ia o le mea lena ua tupu. Ia la, afai e mafai ona outou faia, e mafai foi ona matou faia. E mafai foi ona matou faia. Tatou o e sailiili, aua o tulaga nei, fiafia tele ia tagata nei e faamatala pe i ai sina mea foi lea, a o le mea te ata ai ma fai atu lau tala a Tanoa Tesa, e uma fua lava na le fuamoa, na le fuamoa, na le ai fuamoa le mea lea i ai. E fuamoa mai ia le la tausaga se oo mai i le taimi nei, fuamoa, fuamoa. Ia lea foi la lau le iuga, o fuamoa lava. Ta te ofo foi ta ita ma le le fiu e taumamafa fuamoa. Ioe, e ioio mai lava le moa, avatu isi fuamoa ia, o le mea lena lea e tupu nei. O le tatou atunuu e le manaomia ni ai fuamoa i le taimi lenei, manaomia le agai i luma. O le mea lea ua tupu mai nei, o lea ua lagalaga le Sui Palemia. Ta te ofo ta ita i le tatou Palemia o ia na faia le leleiga lea faatasi ma le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. O le mea lena ta te ofo. O lea ua pisa ma vevesi le atunuu ona o le tatou Palemia. O le tatou Palemia ua vevesi ai le tatou atunuu. A na le tu i luga ma sootai ia Tuilaepa, ma susu atu ia Tuilaepa, e manao i se leleiga ia manuia le atunuu, manua faapenei lava, o tuu lava mea uma i luma o le Tulafono. Faapenei lava o alu lava le taualumaga a le Tulafono. Lea la ua sau nei faamaite lenei mea, aisea? Ia sao mai ai. A o lea ua vaai atu nei, ia, e le i fai atu tatou e omai e toe faalavelave, o latou lava. O le Palemia, o le Sui Palemia lava, o laua lava e tasi. Ioe, o le mea e saunoa ai le Sui Palemia, o le Palemia lava lena. A, ua uma loa ona fai le leleiga lea, sau loa, fai atu loa le Sui Palemia, o ai e ona ia mataupu nei? O ai e ona mataupu nei a Tatanoa? O ai e pule i le tatou atunuu? O ai e maua le filemu o le tatou atunuu? O le a le tala a le tatou Tamaitai Palemia e fai i le Sui Palemia i le mea lea ua tupu mai? O ai e ona, o ai e ona manatu nei? O le a le mea o lea ua tupu mai nei, o le mea tonu lava lena a Tatanoa. O le a le mea na tulai ai fua le Tamaitai Palemia ua toe afaina ai foi le tatou mataupu ma ua vevesi ai foi le tatou atunuu faapenei? O le manatu o latou e leai ni tagata tapuai o le HRPP. O le manatu o finagalo o le FAST, o latou uma lava, o tagata uma lava o le FAST. Leai. O le tele o pasene o le mamalu o le atunuu na palota i le HRPP. E le mafai ona outou omai taumafai e vivili, e le fetaui, e le taitai malamalama. O le, o le fua sao o le mea a Tatanoa, toe foi i luga o le amataga. Tatou foi i luga o le amataga i le taimi na ulufale mai ai le Vaega Faaupufai lea, e soli faavae, toe soli tulafono. Ia, lea na tetee ai ia susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le, ma le, ma le, ma le sui usufono ia Lealailepule ma nisi sa tetee. O le a le tali? Faamaonia i, faamaonia le latou tetee i le soli faavae, soli tulafono. Lea la la ua i ai le iuga lenei, lea la ua faamaonia le latou le, le tetee lea. Ia, ae sau le Atua e leai se faasalaga. Aisea? O la e sao le latou tetee i le soli faavae, soli tulafono. Ana faapea, ana faapea lava e le o Tuilaepa se tagata loto faamagalo, ia, toe foi lava i le Faamasinoga. lea lava e fai lava e le tagata, aisea? La e silafaga a le Atua. O ai lea e faavevesia le atunuu? O ai lea e faavevesia le tatou Palemene? O ai lea ua faapenei ia? O ai lea e control ina le tatou Palemene? O le Tamaitai Palemia, o le a mea ua leai sana leo, a o le a mea na afio mai fua ia Tuilaepa? O le a mea na sau ai fua le Tamaitai Palemia ia Tuilaepa? Aisea le mea na sau ai fua le Tamaitai Palemia i le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa? Aisea? Ia maua se filemu agai i luma. O a upu a le Faamasinoga? Fai mai, o loa e fai le tatou Malo. O le iuga lena na aumai e le Atua, agai i luma. A o le a le mea ua fai e le Sui Palemia? Ua toe oso toe fai le tusi. Le tusi lava lea, ioe, e le malie eleele, e le malie i vai le mea lea e tupu nei ae talanoa. O le mea tonu lava lena lea e tupu i le tatou faigamalo i le taimi lenei. Leai se loto faamagalo. Ioe, ua fai loto o isi tagata. O le a le mea e le faaaoga ai lou loto, o oe o le tagata loto lelei, loto e manuia ai Samoa. Le loto lea, lea na e i ai le tatou pese na fai faapitoa lava nei, o le loto lea na mafua ai ona lolotu Samoa ina taunuu mai le talalelei, tali le Afioga i le Tapaau Faasisina, le Susuga i le Malietoa, nofo lona nofoa vaevaeloa e faalogo ai Samoa, na talia le talalelei o Samoa. O le a? O le loto, loto nuu. Le loto foi lea lea na maliu ai ia Tupua Lealofi le tolu, o le loto lava le tasi ia aoga lou toto mo Samoa. O le a le mea lea e fai? O le a la le mea lea e fai i le taimi lenei? O le a la le ituaiga loto lenei e fai se faaleleiga ia manuia Samoa ae toe taamilo mai tua oso lona sui alu toe lipoti mea ia. O lea foi la tatou toe o foi i faamasinoga. A o ai e i ai le tali? O le Afioga i le Fofoga Fetalai, fai mai foi o ia e pule i le Maota. O ia na te tilotilo. Ia lea te tutu atu foi tagata e tau fai atu latou tusi, ia e lau mai latou tusi. Le ala le amiotonu faatemokalasi, fia faalogo le atunuu, po o le a le tusi a le Lealailepule lea na fai ma le Afioga i le Taitai Sili, se i avatu i o se i faalogo. E leai se mea, ae faatoa laumulimuli mai ina ua pisa. O ai, o ai, o ai? O le tafatolu fai mai o le Faamasinoga, fai mai o le Fofoga Fetalai, fai mai o le Palemia ma lana Kapeneta, a o le a mea lea e tupu mai? O lea la ua tautala Toleafoa, leaga o mea foi ia lea e fai e media o le FAST. E matuai omai e matua faamalamalama. O le a la le mea e le mafai e le tatou talatalanoa, na tatou talatalanoa ma faamalamalama. Ioe, o faiga na o tatou, tatou mafaufauga o lo o faaali i le taimi lenei, tatou o i mea sasao, tatou o i mea sasao, mea e manuia ai le tatou atunuu, aumai i luma. Ia lea ua malaga Tuilaepa. O le a le tulaga lea e i ai nei tatou? Ia, talitonu mai, e uma foi lenei tausaga, o le mea lava lea e fai. Ia, ua tuai ona oo mai le isi, tuai ona oo mai le isi faiga palota, ua malamalama le atunuu. Na manatu nei e faapea tulai mai lenei faigamalo e leai se vevesi o le atunuu o le a tatou agai i luma. Pau lava le mea, o ai e faavesia le atunuu? O ai e faavesia le atunuu? O le Vaega Faaupufai o le FAST. Pei o le soso atu lea e talatalanoa i le tulaga lea, na manao si ou talatalanoa ai. Ia, o le tulaga lena. Toe fia saunoa i le tulaga lea talatalanoa Tesa? O le tulaga lena e pei ona i ai. Mea lea ua e ua e oooo lava i ai i tulaga uma nei pe i le i le i le mataupu lea, a, i le mataupu lea ma lea e ese lava le faigofie o le mataupu pe a e mafaufau lelei i ai. A, Mo'i e lelei. matua faigofie le mataupu lenei pe a e mafaufau lelei i ai. A, o lea ua uma ona sa talosaga e a foi e, e a foi e alu le Malo i luma, alu le Malo i luma. Lea foi ua malie i ai le, le Afioga a Tuilaepa ma le, ma le Vaega Faaupufai. A lea ua o i luma, e le o toe sau le atoa i tua, lea ua toe foi mai i tua le tatou mataupu. Aua na pau lava lea o le, ou te iloa, ua e oo loa i le mea lea e, ae aumai se, se a foi se faaiuga a le Komiti ae faaletonu, a, o lona uiga, o tatou toe oo loa laia i tua. A, lona uiga, e uma atu lava la le 5 tausaga lenei o fai lava faiga faamasinoga. A, Ioe. fai lava faiga, leai se tonu a le tatou Malo e mafai ona fai. A, a lea sa tatalo e tuu le, le a foi le Malo e alu, a lea ua tuu e alu. A, lea ua tuu e alu. A lea foi la ua tuu e alu, a lea ua toe oso atu ia, ia le isi vaega, ia lea foi ua toe faataatia atu le isi ogalaau i luma foi lele e tutaia ai le, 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 a foi le, le savavali i luma. A, ia, e le, e le faigofie, ae i, i lou lava manatu foi lele, ua matua vevesi atoa le mea lea o lo o i ai. Ae o, o lea ou te manatua foi lele, a, tele o faigamalo a le lalolagi, a, e leai lava se mea o le a tautala ai fua ia le taitai o le Vaega o le Vaega Faaupufai, po o le Peresetene, po o le Taitaifono, po o le a, a, e leai lava se mea o le a tau faaaliali mai ai fua i luma i sui o le Palemene, sui o lana Vaega Faaupufai, aua o lea ua i le Malo, a. E tuu lava, e leai lava faaaliali mai faapea, o au o le Peresetene, o au o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai lenei, a. E fai la le mea lea ou te fai atu ai, a. Leai lava se mea faapena o tupu i temokalati, tupu i atunuu i fafo, a. O tatou la le, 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 le temokalasi lea e ese le i ai le, e ese le taitai o le, o le Malo, o le Palemia, a. A lea la ua i ai atu ma le, ma le a foi, ma le Taitaifono, a. Ia, lea foi e fai lava o ia foi, e fai lava e ia ia ana ia, ana ia foi, ana ia faasalalauga faalauaitele, a. Ia tau faitulioso uma mai ma isi sui faipule, a, o isi Minisita o le Matagaluega. O le mea lena lea ua matuai sapasui atoa ai lava le mea, a, ona lea ua tatou malamalama nei ma tatou iloa, a, ia e, o lea lava e, e le o, e le o tulai mai le Afioga i le Tamaitai Palemia e faatino lona tulaga. A, tonu lava. Tonu a ta nofo, a, e le o tulai mai e, e fautua, e le o tulai mai i se tulaga foi lele faapea moi, ia o le tamaitai lava lea o le, o le Palemia, o le taitai foi lea o le tatou vaega. A, A o la, la fau a, la fau a tatanoa, a, manua le le. Ana faapea o le tatou Palemia, o se Palemia alofa. E leai lava se faigata faapea a lau Afioga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, toe faamatuu mai le tusi lena na avatu e le se tasi foi o matou sui usufono po o le Afioga foi, toe faafoi mai. A, leai lava se faigata. O le matua faigofie. A, aisea? Ona o i e maua ai le fealofani o le atunuu. A talanoa, o lea ou te talanoa i le fealofani o Samoa. Ou te le o talanoa i le vevesi o le atunuu, o le fealofani o le atunuu. O ai e maua ai le fealofani o le atunuu? O le Afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Mataafa, Fiame Naomi Mataafa, o ia e maua ai le fealofani o le atunuu. Ioe. E leai se faigata, ana, ana faapea o Tuilaepa lea e tulai mai i le Palemia i le taimi lenei, ua leva ona uma. A ua aumai le tusi. Ioe, o le power lena, o le power lena faataitai. O le matua, o le matua le alolofa o lenei Vaega Faaupufai i le latou tamaitai, le latou, le latou tamaitai Palemia, Palemia o le atunuu. Ae se vaai i mea ia e tutupu mai. O lea la lea ou te fai atu a talanoa ne i toe, toe alu tele ai i tua le ta talanoaga, e leai ma se mea faapea o faagaulemalie ai se isi. Na pau le mea lea e aliali mai, o le mea e filemu ai ma fealofani ai le atunuu, o le mea lena lea e talanoa i le taeao lenei. O le faigofie ia o le mea e tatau ona fai. E tatau lava i le Tamaitai Palemia ona toe tusi i o i le Afioga i le Fofoga Fetalai, toe faamatuu mai le tusi. E tusa ai pe lusi ai lona tulaga, i lona tulaga ma ona tulaga, a o le fai o le mea e filemu ai le atunuu. O le a le mea ua ese ai taitai o le tatou atunuu na filemu taitai o le tatou, a tatou atunuu mai o tatou taitaiga ua uma, a lea ua oo mai nei, o le a le mea ua le filemu ai? E le o tupu ni pisa a talanoa, o mafaufau o tagata i le taimi lenei. O lea ua tatou i le lalolagi o mafaufau. O lea ua finau o tatou mafaufau, ua le toe finau ia tatou i aso ia pe sa finau i taua ma tulaga faapena. O Samoa lea ua agai i luma. O le mea lea e tulituli atu, maimau pe ana faapea e usu mai le fono ua toe aumai i tua le tusi a Tuala. Ia toe aumai foi lea i tua le tusi a Lealailepule. Ia ona uma ai laia lea. O fea la e saofai ai le tiapolo? O fea e saofai ai? Ua leai se mea. Aua la ua alu i luma le Malo. Vaai i le faigofie. A lea lava toe faanofo atu lava le alii o le lalolagi i totonu. O upu na e masani ona ou faalogo pe a talatalanoa faifeau, faifeau, auauna a le Atua. E masani ona ou faalogo i upu nei. Aua ne i saofai le alii o le lalolagi i le saofaiga lea. Talofa i le tatou Fofoga Fetalai. Ioe, ua afaina le tatou Fofoga Fetalai, o le mea lava lea. O le mea lava lea. Ae faigofie le mataupu. Aua ana faapea e le oso i le, le afioga ia Tuala ave lenei tusi, manu ua faapenei ua alu le tatou Malo. Pe sao lea talatalanoa i sou faalogo mai? Ia, o le tulaga lava lena, tulaga lava lena i le, i le mataupu lea i le, i le, lea ua tulai mai. Ia, e, e, e i ai lava, e i ai lava foi e sese, a, a o le mea lena, o le, o le vave ona e tulai foi lea e faasao se mea o sese. Aua a e le tulai e faasao se mea, ia o lona uiga o la e te lagolagoina se mataupu faapenei. A, o le mea la foi lele e tatau ai, tatau lava ona fai le mea sao. Faafetai lava. A, a, ua le, a le auai foi ia, a le auai lou manatu, loka manatu foi lea i le mea la e tau fai mai e le isi vaega, a, o oe la o le taitai, tulai loa, a, tulai loa e faasao le mea lea, a, tulai loa e faasao le mea lea, ia aua o la e o lava foi le isi vaega, le isi vaega lava o le, o le, o le, o le, o le faigamalo, ia, e o lava e faaali lava o latou manatu, a, e o lava e faaali o le mea lelei, a, a o le mea foi lele a foi e laugatasia uma ai ia i latou, a, ae tatau lava ona faaali e le taitai, a, tatau lava ona, ona foi ona faaali e le taitai, a, ia ae le faapea o le, o le oso lava o lea ia alu fai lana mataupu, a, e le, e, lea tatou te tilotilo atu, oi e leai la se, e leai se fealo, e leai la se fealofagiga o le atunuu e maua ai ituaiga mea lea. Na o le pau lava le mea o le taapeape ma le misaga le mea lea e tupu, a. O mea faapena, pe ua toe faaopoopo atu i lau saunoaga. Faafetai lava Atatanoa. Ia, pei o le manatu lena e finagalo a tatala le tofa o le taitai, manuia le atunuu. Ioe. Ia, aua o le, o le, o le iuga o le mataupu lea, pe a tusa i leaga lea ua malaga le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, ae se i maua foi le avanoa toe talanoa mai le Pule, o le toe faafoi loa o le Faamasinoga. Toe foi ia le Faamasinoga. Pau lava lena le mea e uma ai ia ma agai i luma. O lea ua aumai le tuualalo a le Faamasinoga i le faaiuga lea faatoa uma atu, mataulia o le, o le mea lea faatoa uma atu a talanoa, e le i faia se Faamasinoga. Ioe, ou te manatu lava ita ia, afai o le finagalo o le le Atua e toe faafoi mea uma i le Faamasinoga, toe faafoi mea uma i le Faamasinoga. O lea ua uma le tausaga atoa lava o taumafai e sue se mea e ese le maasiasi. Ta te ofo foi te ita i le finau faamatafela o finagalo o le vaega lea. Ua uma mea uma. Leai se mea. O tatou foi ia e faapea mai aua ne i aveseina le mea faapea o le FAST ma le HRPP. Leai, o tatou uma o Samoa. E le afaina po o le a ituaiga tau e tau ai oe pe te tautua, pe te HRPP, pe te FAST, o tatou uma o Samoa. Tatou talanoa i le mea e manuia ai outou ma matou ma latou. E le se mea e manuia ai na o se vaega. Ia manuia uma. O le mea lea e tupu nei, na o mea lava e manuia ai le la vaega. E le o le tulaga lea e i ai nei. Aua tatou te, lea ua ou talanoa, o le taimi mulimuli, taimi muamua lea ua ou talanoa ai faapenei, tatou o e saili po o fea mea e maua ai le fealofani o le tatou atunuu. Afai ua le maua mai faifeau fealofani o le tatou atunuu, a faapea ua le maua mai i tupu ma faatumutumuga o finale o nuu fealofani, ia maua atu ia tatou tama valevale, tatou ia e talatalanoa. O le a le fealofani? O le loto, le maua le loto fefaamagaloa'i. O a foi ni futia ua sola, pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, faagalo. Lea foi e saunoa ai foi le Afioga i le Professor pe a fai tatou faatautaunoaga, faagalo tatou agai i luma. O le a le mea lea ua tupu mai? Ai sa faapea o le a tulai mai se mea na tulai mai le Tamaitai Palemia. Ia ta te le iloa le finagalo o le Atua pe aisea. Tatou te le iloa, pau lava le mea o le tatou talanoa i mea e fealofani ai lo tatou atunuu. Atanua, e leai se Tulafono faapea e le mafai ona toe alu atu le Tamaitai Palemia toe aumai i tua le, le, le tusi. O le tusi lea, o le agaga o le tusi lea, ia silasila mai, le ala ua avatu le tusi lea o le manatu e o a ni latou mafaufauga e afaina ai le Susuga ia Tuilaepa ma le fetalaiga i le Lealailepule, a o lea la ua avatu le tusi, o ai e afaina ai? Ae le gata foi i ina, o lea foi tatou te iloa sa tatou talatalanoa foi a talatalanoa, lea e i ai foi le isi faipule lea o Toeolesulusulu, tulou lava. Lea foi sa molia foi i le faamasinoga. O lea e i ai tagata lea i totonu, o lona uiga o la e suesue mai uma mea uma nei. O i la lea ua vaai nei, o lea ua toe foi i tua tatou. E alu alu lava malepe le tatou atunuu. Ioe, ua lava ia lena malepe. O tatou ua tatau ona tatou agai i luma. O tatou o tagata ua matutua. Tatou o lea ua tuu mai le faamoemoega o nai tupu ma ee o le atunuu, o tatou matua ua faiilagi, ua tuu mai le faamoemoega ia tatou. A uma lava lou taimi ua uma, e mai foi le isi tupulaga, o le tatou tupulaga lenei, o le tupulaga ua faaletonu ai le tatou atunuu. Amata mai luga o le tatou tamaitai Palemia, tulai, alu ia Tuilaepa, susu ia Tuilaepa, aisea? Ia maua le filemu, ia maua le fealofani. O le mea lena sa tupu. A o lea la ua oo mai i le tulaga nei, o le a le mea ua i ai? E uma ona fai lena mea, sau le iuga o le faamasinoga, le maua le mea na mananao ai, toe fai foi le isi auala. O le manatu ea o outou e le malamalama le mamalu o le atunuu. Ua leva ona oi le atunuu, ua fia maua le atunuu se faigamalo fealofani ai le atunuu. Ua tatau ona tatou agai i luma. O lau toe soso atu lea a talatalanoa, faafetai tele lava. Faafetai tele lava talatalanoa i le Tesa, faafetai foi o lea foi ia faaali foi manatu o le matou vasega, Vaeluaga Seupule gatonu lava e saunoa mai ai Toleafoa, leai se faigata o le le tulai ane o le Tamaitai Palemia ma faapea atu ia Tuala, ave lena tusi e tiai. Faapena foi ia Baby Fredden e ee atu ia e faigaluega faamaoni Agape, malo lava. Baby Fredden, malo lava Toleafoa, pa sao mai a, fai sao pea. Sianava, Sianava, Toleafoa e 22 tagata ua feoti i le Koviti talu ai le Vaega Faaupufai o le FAST. Ou te talitonu Sianava e toatele. Ioe, o le numera lena ia o lo o faamaumau. Ia, ae ou te iloa, ia, lea na fetalai foi ia ma faatatalanoaga ma le fetalaiga i Lealailepule, ia, masalo e toatele lava tagata ua afaina. A ia, ua maliliu. Te le e faamaonia na faamatalaga i aiga ia tavili mai. Telesia Fuaivaa, ia, fai mai le ao, faalupega a Fasitouta, tatou toe o e tulei le tatou maa. Oh, so e le iloa e le vaega fou lea ona tulei i luma le maa. Tatou tatalo pea mo Samoa e tolu moa ia totoe. Faafetai Telesia, Vaiauma, Uelese, ia, na o aiga Sapasui a mea le fai, mo'i lelei. A Heni o Togavaia, moni ma le faamaoni, a Saugaga Toleafoa, yes, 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 yes. Ia, o le tulaga lena o lo o i ai. Ia, ua fai lava ma motusia le tatou laina ma le afioga ia Atatanoa. A Mike, mai se tatou pese lena, ae se i toe tali atu Atatanoa Tesa. Thank you. pese na mai le viiga na le Atua na saunia i le aufaipese o le lesina e filemu o le tatou polokalame nei. Ia, ae tatou ua maua mai le tatou. Ia, lea maua atu Tulefua. Ia, lelei, faamalulu atu. Ioe, o lea ua sifi atu oe i luga o le laptop. Ua uma le maa le. Ia, saunoa mai Atatanoa, o lea o le a ta see atu i le isi tatou polokalame. O le agaga maualuga ona o lea e maua lou avanoa, ia le taimi nei e tatou talatalanoa, ia maua ai le iuga o lenei mataupu ua leva ona vevesi le tatou atunuu. Tatou vasega, ia aua le faavaivai, tusi mai lagona po o le a le mea e tatau ona fai. O lenei feau ma lenei mataupu, ia oo atu i le tatou Tamaitai Palemia, ia alofa ia. Tatou Tamaitai Palemia, le Afioga ia Fiame Mataafa, le Afioga i le Sao Faapito, o oe lava e maua ai le fealofani o le atunuu. Taimi nei, ia e tatau lava i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ia na e tulai mai. Le isi fonotaga, e tatau ona toe ave i tua le tusi lea a le Afioga ia Tuala. Sa manatu foi e tulai mai Tuala o le Sui Palemia e fesoasoani i le Palemia i mataupu ia, e lea ua tatou oo mai i nei mataupu, ua tatou vaai atu i nei, e matua tele le faletonu o le tatou Sui Palemia ae talatalanoa. Ioe, e le gata la i le tele o le faletonu, tele mea e ave lana tusi, ia lea ua maua foi, e tele foi ana avega ia e feiloai ma ia. E le ni tamai avega, avega ia e feiloai mai, o mea tau tupe, o tulaga tau tupe. I lea la ua tulai mai nei ma avatu lana tusi, ua toe vevesi ai le tatou atunuu, ma o lea foi ua toe va le fogavaa. Lea foi lava ua faaleagaina ai le tatou polokalame i nisi foi o uso faasalalau, aisea? O le mataupu lava lea e tasi, o le leai o se fealofani o le atunuu. Ioe, ia, afai ua le maua e na se fealofani, ia faalogologo mai o lea e avatu manatu, avatu manatu o tagata matutua o le atunuu i lalo o le polokalame o le Maota Samoa Viiga o le Atua, ua avatu i ai se lagona. O le lagona lea e avatu e le Maota Samoa Viiga o le Atua, o le lagona o le filemu o le atunuu. O lea e avatu ia maua le filemu o le atunuu. E tele o taimi tatou te talatalanoa ai, o lo o tuu atu lava i le tatou Palemene. O le taimi nei, ua vevesi pea le tatou nuu, le tatou atunuu, ma ua umi foi ae talatalanoa. E tatau ona i ai se vai fofo. E tatau ona tulai mai. Lea ua leva ona faatali, ua leva ona tatou faatalitali, o fea ea e tulai mai ai? O e se, a o se isi foi, a o se isi foi se i tulai mai. O lea tatou te vaavaai pea i le Vaega Faaupufai a le HRPP, o lo o taitaiina pea e le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa. O lo o olo lava le fua, tele o manatu o le vaega ae tafiofi, aisea? O le filemu lea e naunau i ai le, ae paga lea, na o le saili masei, saili masei. Ae talatalanoa, o le a sou tali i ai? O le a le mea e tatau ona fai? Lea ou te manatua lava Toleafoa ia le nisi foi sa faasea foi lele o le atunuu a o tulai mai Tuilaepa. E i ai lava foi nisi foi lea sa faaali le manatu foi lea faapea e a foi e tasi lava le tagata e faia ia le ia le ia le tonu. A. Ia, lea la ua tatou tilotilo nei la, lea la ua tulai mai nei ia le faigamalo a le FAST, a, ia, tusa e toa 6 tagata ia ua faia tonu, a, toe 6 tagata ua ma lea la ua e vaai nei i le tulaga foi lele, i le leai o se leo e tasi e faaleoina ia le ia le faaleoina le finagalo o le Malo, a, lea la ua tatou vaai foi lele i le fetoatoai lea ua i ai nei ia le ia le ia le tatou atunuu. Ia aua ia aua o le o le aua pau lava le mea lea e i ai o le toe foi loa i e toe fai le faiga palota. A, o le toe foi e fai le faiga palota. Aua ana fai mai lava le faaiuga faapea mai e soli faavae toe soli tulafono ae toe foi faiga faiga palota, ua leva ona uma le faaletonu lea e i ai le tatou atunuu. A, ia lea la la ia lea foi la ua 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 i ai se finagalo faapea, ia tatou alu ia, tatou agai loa i luma. A, ia manuia foi lena e fai. A leaga o lea lava e fai lava ma toe fefoofoiai lava i tua i le faiga o tonu nei. Tusa o le tulaga lena lea ua tupu mai i le tatou i le i le tatou atunuu. Ia o le tele foi la o finagalo ia o tagata e lagolagoina ia le HRPP. Ia, a faapea tatou te toe o e fai le faiga palota, ia o e fai le faiga palota. O e fai le faiga palota. Aua o i ina lava, o le finagalo lava o le atunuu lea ua foi ua fai ai. Nai lo le faapea mai e soli faavae toe soli tulafono, ae o ia e fai. Ia, ua vaai la i le tulaga lea ua i ai nei. E tulaga lea ua i ai nei, ua soli faatasi atu ai ma le Afioga i Le Ao o le Malo. Ioe. Ua matua le po o fea la e tu ai le Afioga i Le Ao o le Malo i le taimi lenei. Ua soli faatasi uma atu ai. Toeitiiti lava a malele Le Ao o le Malo, pei o le tulaga lea e avatu ai le fesili ae talatalanoa, e te, e te, e te agree i le tala lea a faapea e malele le Tamaitai Palemia ma faapea atu e toe faafoi mai tua le tusi lea Tuala, e te iloa e fealofaani ai na ma agai i luma le tatou Malo? O te, o te lagona o le a tilotilo ai foi lele i se tulaga o lea ua, ua toe faafoi atu lava e le Tamaitai Palemia ia le malosiaga o ia o le taitai o le Vaega Faaupufai. E le o ia o se Taitaifono, o le taitai o le Vaega Faaupufai. Aua e peiseai o le tulaga lava lena lea e faapea mai o le Taitaifono lava, o le Taitaifono, o le Taitaifono, o le Taitai. Ia, ae a fai se faatonuga faapena a le Afioga i le Tamaitai Palemia, na tatou iloa ai loa laia, o lea la ua toe foi atu le malosi, le malosiaga i aao o le Tamaitai Palemia, ma o le taitai foi lena o le tatou faigamalo ma le, ma le tatou atunuu. Ou te lagona o le a, o le a sologa malie ai faaletonu ia o lo o tulai mai i le taimi lenei Toleafoa. Malo. Tatou Vasega, afai o oe le Tamaitai Palemia, o le a sou fuafuaga i le mea lea ua tupu mai? Lilo Fotuamanu, e moni ai le saunoaga a Papa Stui, faasao le umea, manua o vevela. Moi lelei. RJS, E le i alu Fiame i se filemu sa alu iā Stui ia aua ne i iloa e le atunuu lona piopio. Ioe, manaia le manatu lea. Ioe, o lea ua uma nei na alu e faataunuu le mea na manao ai. Ia, a lea la ua saunoa nofonofo ae le faauma le, maua le filemu o le atunuu. O le mea lena, e ou te iloa o le fesili lena lea e avatu i luga o le tatou vasega. A faapea o oe o le Tamaitai Palemia, o le a sou fuafuaga, o le a le solution e tatau ona fai i le mataupu lea? O lea ua avatu le manatu o le tatou polokalame, a Toleafoa ia ma a Greta foi a talatalanoa, o le toe faafoi mai i tua o le tusi lea. Ioe, ina uma laia lea, agai i luma. Talatalanoa loa i le tatou $150 miliona lea pe faafega totogi pe afai le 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 faatalitali le Tala o le Tupe pe o le a le ituaiga faiga e fai. $150 miliona le tatou sala lea i le vaalele a talatalanoa. Tatou talatalanoa ai foi la ia lea, aemaise foi le konekarate lea ua ave le $2 miliona i se tasi o kamupani, ia lea foi e tetee mai ai foi isi tagata. O mea ia tatou te talatalanoa aua o mea ia e tupu i le Malo ma tatou talatalanoa ai. A o le uiga o le faamatalaga i le agai ma fealofani ai le tatou atunuu, le tusi lea ua tusi, ia o le tatou motugaafa, o le lagona lena lea e i ai le tatou vasega, ia o le a se tou tali atu i ai lena ua avatu faamaoni Akape po o Akape Baby Fredden, ia faafetai lava mo faamanuiaga. Faamaluaii ua vaai atu ua tulata i le taimi e faaiu ai le tatou polokalame, faafetai Toleafoa ma Atatanoa, faafoeina le tatou polokalame faapea foi le tautua a Mike, ia aemaise foi le tatou paaga. Moni le saunoaga a Papa Stui, e sao, faasao le uamea o vevela. Ae Atatanoa, ia pei o le faaiuga lena o lena manatu, ia talosia, talosia ia tatou tatalo mo le tatou Tamaitai Palemia. Atonu o le mea lena lea ua tele ai foi na le na le maua se se filemu o le tatou atunuu. Ioe, o le manatu o le vaega la o le filemu, leai, ua vevesi, matua matua vevesi mafaufauga ma atili ai na alu i tua le tatou atunuu o lea e sasao le Koviti. Tulaga lena, e faigofie lava le tali o lena mataupu. Ia, tatou tatalo i le Atua ia tuu atu Lona mana, ia aua ne i goto le tatou sa, ia manuia pea taumafaiga o le tatou atunuu. Ua tuai lava ona manuia le tatou atunuu ma alu agai i luma, ia ona o le tausuega lava o se ai, o le tausuega lava o se E leai lava ma se mea e maua. A tou uo le loto maualalo ma tou savavali lelei le loto mama ma savavali le amiotonu o le Atua, ia, lea tatou te iloa atu le tele o nei mau mea, ia, se i tatou faatalitali atanoa i le Tala o le Tupe tatou te iloa ai. Revelation 14, e le mafai lava le lagalaga Toleafoa la ua agai lava le au sapola o le FAST i mataupu lenei ova i le loto bad. Tai Matamua, malo le faasoa, o le lave ona e kasi lava le lagomake o lo o gagamu leaga ai le suauu sa magogi e tatau ona aveese le lagomake lea, tulou lava, aga ua kuku, kuku faatasi faipule a le FAST, ia e aveese. Moni lelei. O manatu na o le matou vasega a talanoa. Ia, la faaiu atu ta mataupu i le, le tala fou lea na sau i le tamaloa lea na nofo ma makakiki lona toalua. O le a ea le sao a talanoa? Ia, malo faafetai ia Toleafoa e a foi e ia lagona lava le faanoanoa foi i le faamatalaga lea, a, i le i le tatou tala lea. Ia ona o le aso tinā lea na mavae atu nei, ia o se aso fiafia e a foi tatou te tomanatu ai i le sao taua o tinā i le latou galuega fai. Ia peitai la, ia lea na tulai mai ia le, ia le faalavelave lea i, ia foi i Tuamua Uta, a, i Tuamua Uta, ia lea sa, sa foi lea sa fasi ai e, e le tama, e le tama lea ia lona toalua. A, o lona toalua, o lona toalua e sau mai Utulaelae i Falealili. A, ia, o le faamatalaga la o le mea, ia faapea ai sa, sa taumafai le tinā lea e faigaluega i le faleoloa o Frankie i tai i le Plaza. A, o le taeao, lea sa taumafai ai foi le, le e logo i lona toalua, a, o ia, e fia alu i tua i, e fia alu i tua e, e asi si ona tinā i Utulaelae, ia ma latou fai aso sa tinā. Ia, ai atu le talosaga a le, a le, a le si tinā lea. E leai se tali a le, a le tamā, a, i le taeao lea o le Aso Faraile. A, na oo loa lea i le, a, i le afiafi ua manava mai le tinā e leai lava se tali. A lea la ua, ua, ua tulai atu la le, tima, le tamā, ia ua maua i le tulaga foi lele ua amata ona faamisamisa. O lona uiga, e le manao e alu le, le a foi e lona toalua i Utulaelae e fai, e fai aso tinā ai ma, ma si ona tinā. A, i la o inā lea na mafua mai ai, ia na oo lava i le taimi ua faaolima ai le alii lea i le, ia foi i si ona toalua, a, i si tinā lea, faaolima ua, ua ka, ua faifai ai upu, ia ua atu loa i luga, ia ua faaaoga loa ma lima. Ia ua alu lima, ia uma pau i lalo si fafine ae, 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 toe, ae toe kiki, a, toe kakiki. A o le faamatalaga a si fafine, na pau lava lona popolega, o ia, ua 8 masina le, ia, ia lona maitaga, a. Lona uiga e le o toe mamao lava, a. Ia, la sa taumafai foi le puipuipui lona manava foi le ne i aafia i se, i le misaga lea, a. Ia na uma lea. Na uma lea toe tuli ma si fafine i fafo. Manatua la, o le aiga o, o ai foi o, o le alii lea lea e, e a foi e nonofo ai. A, ua uma lea na tuli ma le fafine i fafo. Ae fai mai la si fafine, e sau la, ua manava mai, o la e, e a foi e inuinu atu ia le ava malosi a le alii lea. O ava foi ia lea e, le ava malosi foi lea, lea gaosia i totonu i Samoa nei, a, po o le faguoka. A, a la e inuinu lava ma fai lava ana tala ma fai lava ma iu lava ina fasi ai ma ia. A, ia na uma lea na fasiga ia, toe tuli i fafo ma le fale, ina loka mai le fale, ae tuu atu ma si ona fafine ma si ona atalii laitiiti lea, lea ua nofo i totonu o le fale. A, lea i totonu o le fale, a o si, a o si tinā lea, lea ua tuli i fafo. Alu le isi tinā nofonofo fai lana telefoni, valaau mai i le fai lava ma faalogologo mai lava i tala ia a lona toalua lea e fai i si ana tama. A, ia la e tagi le tamaitiiti, leaga o lea foi sa fasi le tinā. A, ia ua tagi le tamaitiiti, o le, ia masalo, ia po o la e tagi mai si ona tinā. Ia, a o le upu la a le tama, a, uma, uma loa ne i te i lava ua taape le ipu malamalama lea i lou lona uiga, ua matua ova le faamatalaga lea e fai. E le o mautinoa lelei po o le a le ituaiga ua oo i ai le oga i lena taimi. Ae o tagata ia e fai, o le mea tonu lava lea e tau o le sauaina. Mea tonu lava lea e tau o le sauaina. E a foi e fai o le puli i fafo pasi, o le puli i fafo ia le tiga. Ia o le tala la a si tina, na moe ai lava i fafo. Na moe ai lava i fafo i le po la lea o le Aso Faraile. E le i toe tatala atuga le fale iā ia. Malama loa lea o le ua oo loa i le vaveao ua ala le tina lea i le 5 i le a foi i le taeao o le Aso Toonai. Ia, ua ala loa si fafine i luga foi lea, tapena loa, tapena ia, tapena ma lana tama. Ae savali mai i luma i le aualatele. Ia uma loa ona tapena savali mai loa i luma. Ae toeitiiti lava oo i luma i le aualatele, faatali ai le pasi ma mea faapena. Ae fai mai si fafine faalogo atu, o la e ua pakapatakū mai le savali. Ia, na sau foi laia, toe fai foi le lana amio lea, toe fasi foi le fafine. Pau i lalo si fafine, toe kiki, toe takiki solo le mea foi ia le fafine. Lona uiga, ua matua ova la le leaga. Talofa, talofa i o pelega o isi aiga ia ma latou matua, ae vaai la i le faiga lea e fai ai, ae vaai la i le faiga lea e fai ai. Ia o le tulaga lena lea e faaletonu. Ia, fai mai si fafine, ua uma ona fasi nei, ia ona e foga le kolokolo ifo la ia ia i le i faleoo foi ia e faatali pasi, kolokolo i gai auala lena, kolokolo ifo ai loa la ia, ia ae vili a la la ua o atu ia ia e foi ia ua o atu la ia siana uo lea i le i le fale faigaluega, ua o atu foi lele vili ma piki mai. E o atu la le ia le uo lea a si a si a foi si fafine lea, la ua omai, la ua nonofo mai totonu o le fale fale foi lea le tamai faleoo lena e faatali ai pasi. Ia i le ioe po o le 5, afa o le 5 po o le 6 i le afiafi i le taeao i le vaveao. Ia na o atu loa laia, ia e le i umi ae taunuu atu ma leoleo. Ae o ou te le iloa po o e manatua ia si tama foi lea sa ta faigaluega ia te au lea sa tatou faia faatasi le polokalame foi lea o le o le o pesepesega o le pesepesega o le tausaga fou. Sa faia i luma o le o si tama la lena lea sa tatou aua sa faigaluega ia te au i le taimi lena. A o le taimi la lenei lea ua faigaluega nei i le nusipepa lea o le i le nusipepa lea o le Samoa Global News. Ia, faafetai lava la i si tama o Manuia. Manuia. Ia o le usi mai Manuia ia o le second party aua o lona toalua. O le toalua Manuia lea e faigaluega ma le toalua o si fafine lea. Faafetai lava. Ia, aua o le faamatalaga lena, faafetai foi ia foi i le Samoa Global News i le tamaitai foi lea ia Sina Retzlaff. Le faletua aiga alu ia Manuia i le afiafi o le Aso Faraile ma ave le taavale e fai ai ia le ave le taavale i le ofisa foi lea e usu mai ai e faigaluega i le taeao. A o le taavale lena lea na omai piki atu si fafine lea ma si ana tama, toe ave i o i Tuanai. Toe ave i o i Tuanai i le fale o Manuia ma si ona faletua. Lea la na feiloai ai loa i ina ma leoleo. Ia ma faamatala foi ia le mea na tupu e si mafine lea. A o le tala la lea a le fafine, fai mai, taumafai ia faalauiloa atu le tala lenei ma le mea na oo ia te au i le fasiga o au. O le mea la, ua uma nei la le aso, o lea ua, a o lea ua matua le aso o le vaveao o le taeao o le Aso Toonai. O lea ua usu uma tagata o e faigaluega, e tapenapena ai foi ma fai faatauga o le aso tinā. Ia, a o lea ua tupu ai le faaletonu lea i si tinā lea, a o lona manatu lena, faailoa atu i tagata uma le mea lea ua tupu. Lea ua tupu. Lea ua tatou iloa uma atu le afoa, e le faigofie. Ia o le itupa, o le itupa vaivai. A o lea ua fasi faamoamoa lava e lenei foi tamaloa. Leai ma se alofa, aua e i ai le la tama. e i ai le la tama e 3 tausaga. Ia, sa vaai lava le tamaitiiti, ia o faaolima le tama i le po o le Aso Faraile, toe faaolima le tama i le vaveao o le Aso Toonai. A lea o sauni mai o e faigaluega ma aumai si ana tama. Mo le manatu e omai lava o sao loa i tupu Utulaelae. E fai, e fai, lea e le o manao ia le alii lea e a foi e o ia si fafine e o e fai, e o foi lea e fai aso tina i o i si ona tina. Ia, pei o le tulaga lena foi lele lea na i ai lea mataupu. Ae ia au a foi ia, e alu a ia lou manatu foi lele, i le mea o le tamaloa e aumalosi ae soona fasi faapea ia mo le fafine. Moe lelei. E soona fasi ia le fafine foi lea. Oka se le fetau. Moe lelei. Pei la ona saunoa, pei la ona saunoa le susuga Auapaau i logo i tino Filipo. Ia na maea le fai suesuega a leoleo, ia ma pue atu ai loa ma le tama lea Lailai. Lea ua pue atu ai, ia lea ua loka e a foi e faatali ai le aso le fofogaina o le mention foi lea o le mataupu lea i luma o le faamasinoga i se taimi o le masina lenei. E pei la o se faamatalaga lena Toleafoa i le mataupu lea, ia lea na tulai mai, aemaise lava o le mea sili lava ona ou faanoanoa au i, aemaise o te iloa o le tina o lo o maitaga, ia o lo o alu foi e faigaluega. O lo o alu foi e faigaluega foi lea, ia ua foi se fesoasoani i le latou aiga. A lea ua fasi faamoamoa faapea, lea ua valavala ai ma lona toalua, ia aemaise foi tamaiti, a o aso fiafia o tina, o aso e toe manatu ai i sao ma le taua o tina, ia i totonu o aiga. A lea ua tulai mai lea faaletonu i totonu o le, i sia foi aiga. Talu ai lava la, ia le magafagafa lelei o le toalua, ia i le sao o le tina. Ia o le a lava le, o le a foi o le talosaga, aua o le tala a le tina, e tau faaaloalo lava ana tala foi lele, aemaise la le mataupu lea na talosaga ai i lona toalua, e fia alu e fai aso tina i si ona tina i Utulaelae, i Falealili. Ia, o lea ua gailoa lava le tali, gailoa le tali e musu lona toalua e alu i tua. Ia, lea na alu alu lava fasi ai lava. O le isi tulaga, o lea maitaga 8 masina, a la ua moe i fafo. Ua loka mai le fale ae moe i fafo. Ia, i le matautia foi o lena ituaiga ita. E matautia foi o lena ituaiga ita foi lea i sia tina, o la e iloa e lelei, o la e maitaga, 8 masina, a la e le o toe kea i ai na o le loko mai o le faitotoa alu loa moe. Pei o le foi tulaga lena. Ia, ma le vave la ona agai si fafine ma si ana tama, ia ma le la ato lavalava e agai i le auala tele, le auala tele foi lea e alu atu ai le pasi. A lea ua tuli kakao mai lava, koe sau koe, sau foi koe amata foi le fasiga. Na pau lava la le mea, ia talosia foi lele sia la, si pepe a si tina lea, ia o lo o manuia. Aua ne i i ai se tulaga e a foi e faaletonu ai ia le lea foi oloa taua a le Atua i lea foi tina. Ia, pei o tulaga na i le mataupu lenei Toleafoa e pei ona tau faamalamalama atu i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, e momoli lava lau faafetai foi i si i le foi le susuga foi ia Manuia Tafeaga, ia mo le tali foi i le manaoga o sia tina i lea vaveao. Tali i le manaoga o sia tina i lea vaveao, ia ua agai ai i ai e sulufai ane i ai ia si tina lea ma si ana tama e 3 tausaga, le matua, Toleafoa. Malo, ia, pei o le tulaga lena, lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu ua malamalama lelei le faamalamalama e atalanoa le mea o tupu, ia, o le feau taua o lo o tau mai ai tatou tina, ia, ae le i faia lau faaiuga mulimuli, ia, tatou ia o tamaitai, ia, tatau ona e sailiili lelei po o talafeagai le o le a lua faatasi. Aua o le mea lenei, ia, pei lava o le mea lea na tatou talatalanoa nei, ia sailiili muamua lava ae te le i alu i totonu o le Palemene, ia po o i ai ni au mea sese ma ni tulaga faapena, ia lea la ua tatou faalogologo atu i tatou Sui Palemia, ia e tetele foi ana mea sese, ia lena la ua tatou tau vaai nei lea mea ua tupu i le tatou Palemene, faapena foi tatou tina. Ae le faia le tautoga, ia muamua ona e suesue lelei, ia lau paga, po o le tagata o lo o lua faatasi ma lua uo, ia po o se tagata e finale e le fasiava, pe vaavaai lona history pe fasiava lona toeaina, ia pe tulaga faapena, tilotilo i ai, aua le seetia i le tulaga foi lea le mamaso mai o le tama ma tulaga o le aulelei mai, tilotilo i le, a Atanua, tilotilo i le talaaga, tilotilo i le talaaga pei ni tagata e tutupu mai tagata ia e le faatupu faalavelave i totonu o le Palemene, ia ona iloa loa lea o le tupu, o le mea lena e tupu. Ioe, o le mea lena lea e tele ina faaseseina ai le itupa o tina. O le isi fautuaga mo tatou tina, ae le i avatua se manatu a Toleafoa i le mataupu, o le isi fautuaga ia tatou o le itupa lea vaivai. O le tulaga lava e tutupu ai nei, vaai pe se tagata fuā lea la lua nofo. Aua a e vaai e fuā le tamaloa, ia, taumafai e finale toe tilotilo. Aua o le faigata lenei mea o le mai o le fuā a finale a Tatanoa. Ia, o le fuā e mafua ai, e tasi lava le mea e fasi e le tama le tinā, o le fuā. E leai lava ma se isi lava mea. Ioe, o le fuā lava. O le, o le, o le, o le, o le, o le, e avatu pea se tala a o, a o talavou au ia, o le tala ia te masani ona faalogologo i ita ia fautuaga mai o lau tama ia te au. Fai mai, a mafai e tautala le tinā i lana tamateine, e mafai foi ona tautala le tama i lona atalii. Ona ou faalogologo lava lea i motugaafa a le toeaina. Fai mai lana tala, afai e fai sou toalua, afai e te iloa atu foi lale ua e le manao i lou toalua, po o le a se tulaga ua tupu mai i lou toalua, ia ona e alu lea e momoli faalelei i le latou aiga. E faapena, e le mafai, aua e te fasia, e le mafai e le fafine ona faatalitali mai maso o le tamaloa. O le tamaloa e malosi, o le fafine ia e vaivai. Ia, e le tatau la ona fasi, e tatau ona momoli faalelei i lona aiga. Ia, ona ou teuteu lava lea i lou mafaufau, e ese le taua o lena mea. O le mea la lea e fai mai ai RTS, o le toatele o tama ia e le i faia latou aiga, e le i aoaoina, e le i aoaoga i latou matua. O le le lava o le aoaoina, o le sao lena. E ao i le tama e tusa ma ona ala, aua a matua, e le toe tea ese ai lava, e manino lava le upu o le tusi. Ia ma le manaia o le finagalo lea RTS, lea la e avatu mai mea lea ou te manatu ai, o le tala lena. Tatou o tama, fautua i tatou fanau tama i lou atalii, afai sou toalua ae ua iloa ua le fiafia, momoli faalelei, aua e te fasia, leaga e le mafai e le tinā ona tali mai. Ioe, ia o lona uiga la o lenei tama ua oo lona matakiki si ona toalua, ia atonu e i ai se taimi na te toe manatuaina ai, ia ae aoao foi mo ia, atonu foi ia ua afaina ia lenei tama i le agaga le agaga leaga, le aga o le tiapolo, lea e tatou te vaavaai ai i totonu o tatou faaiuga ia e fai, ua malo ai le tiapolo. O le mea la lea tama, ia, a faalogo atu o le a malo le tiapolo, ia, e i ai le isi auala, momoli faalelei tina, ia, pe ave tina i o i le mea o lo o manao ai e fai lana aso tina, e le soga lava mea uma. Ou te tatalo pea mo nai aiga faapenei, ta te le tau le pua ma lafo i ai, ta te mafaufau ta ita ia, o le mea lena o lo o tupu i le taimi nei, o le le lava o le aoaoga o tatou matua ua ola mai ai nai fanau, aemaise fanau tama. Ia afai lava na tilotilo ia lou atalii e te fasiava, e ola mai foi ia e fasiava. Aisea? Lea na tilotilo i ai mata. Tatou, ia tautuana, gagā mea ia aua ne i iloa e tatou fanau. E i ai lava mea, afai la o la e tilotilo si nei alualutoto e 3 tausaga ua fasi e, lona uiga e ola mai foi nei alualutoto e faapena foi ona pisia. Ona o le a? Ia, ona o le vaivai o tatou o le le manatu mamafa. Fai mai nisi o le matou vasega a Tatanoa, o le mea lena e maua o le soli faavae. Ioe, a soli faavae, soli tulafono, ia lea foi ua faataitai ai le atunuu. O le mea la lea, ia, tatou tatalo mo lenei ogaalii, aemaise le tinā, ia, ua misi foi le aso tinā, ia mo na ia, ia onosai, toe faalelei le lua aiga, ia lea ua i luga o le Tulafono, ia e faapena lava fesoasoaina o lenei lalolagi, ia e leai lava se mea e tupu, ia tautuana ia tinā maua le loto faamagalo, Ia ma lenei tama, ia, maua foi e oe le agaga o le alofa, ia e vaai i le tele o tausaga, vaai meaalofa a le Atua ua tuuina atu ia te oe, ia aoaoina, ia mafaufau lelei, ia ma le isi mea, le lava le mafuta i le Atua, tatalo, tatalo, ia aua ne i avea foi ia sese ma mea o le a tatou le malilie ai foi i sia tama, tatou tatalo i ai, ia ma tatou faapea ifo, ia aoga foi mea tutupu, a o le a foi le sala o le a aumai e te faasala ai, ia fai le sala, ia e aoaoina ai, ia ma toe fai faalelei le lua aiga. Seivagana la ina ua, e le o le agaga na i ai o le fua ma tulaga na, ia, e tatau foi ona e alu e vaai le fomai e faatonutonu ai, e faigata tele nei mai o le fua a talanoa, ia, e faaiu atu ai, o manatu na o le matou vasega a Faamaluaii, ia, manuia lava le ituaiga e mana, e matua le manuia, ia, ituaiga tama le alofa ua tele, ola mimita ma le fuā o sia alii, masalo e sao ea, e sao le ea i le ulu, iloa lelei le ola aoaoina ma le ma le aivalea, masalo, ia, o le tulaga lena, masalo e le i aoga i lona olaga atoa. Telesia Fuaiava, o Iaue, e le toe malamalama nei tama i nei vaitaimi o le matagofie o upu a le Atua, Matagā tele lenei tamaloa, faapefea sona tuafafine ae fasi e sona toalua. Moe lei, Lilo Fotuamanu, o le tamaitai Palemia, o ia na te faia faaiuga e maua ai le filemu o le atunuu, ia ma ua sologa lelei ai mea uma. Faafetai tele lava Lilo, o le tali lena, o le tamaitai Palemia lava, ia o le tali lena. O le le lava o le aoaoina, e aoai ai le tama e tusa ma ona ala a ona matua, e le toe tea sai lava, manino lava upu a le tusi, o RTS lena. Ia, sapelu ma ai, fai mai, ua fefeke tagata i nei vaitaimi ona ua alu piopio mea uma, moe lelei. O le RTS fai mai, o le mea lea ua i ai ua tiai le faavae ae pule lava le Minisita ia i ana Tulafono. A fesiligia po o ai le pule o le tali, e pule le faavae o le tatou atunuu. Tali matai matamua momoli atu le faafetai ma le faamalo i le tou afioga, taliga fia faalogo pea le tatou polokalame matagofie alofagia e le Atua, ia maua pea e lua afioga le malosi, alofagia le tausala ia Ainuu. Faafetai Tai. Ia, o le tali mulimuli mai ia Revelation 14, ova lava le fuā o le Alii. Lilo Fotuamanu, o le mea moni e leai se mea e sao, leaga e kuluku uma le faigamalo o lo o tulai mai. O le tulaga lena ma mafaufauga lena a talatalanoa, ia, nei tama ma nei tinā, ia, tatou tatalo. Faafetai foi i le susuga ia Manuia le agalelei, ia, aua foi tatou te tuulafoaia ia sia tama. Tatou uma lava e tatou te iloa e i ai se taimi e sese ai tagata. Ia, lea ua i luga o le Tulafono, ia tatou tatalo e le gata i lenei tinā ma si ana tama, ia aemaise ia saogalemu le pepe fou e le i, e le i afio mai i lalo o lenei fogaeleele o lo o i totonu o le manava o lona tinā, ia aemaise foi le tama ia toe faatasi le la aiga, ia maua e laua le fealofani, ia aoga le tatou tatalo, toe faafoi ai tatou sefe lenei mamoe. Fai mai a Iesu, ia o le mamoe lea na alu, alu a Iesu sefe mai. Le a le mea tatou te le o e sefe mai sia tama fai faalelei le la aiga ma tinā, aua e sese lava i taimi uma. Tatou tatalo le tatou vasega, tatou alofagia lenei ogalii, ia toe foi se lelei le la mafutaga, ia aemaise le la toalua nai la alo. Aua tatou te luafuai nai aiga faapenei. Tutupu uma nei mea uma o le tulaga o le lava o le seleni, le lava ia tulaga o lo o tulai mai i taimi o le tatou Malo i le taimi lenei, ua le lava le tu, le lava le tupe. E oo loa ina le lava le tupe sau le mativa, o tasi lena mea e ono afaina ai aiga. A taumafai atu tina ma o fea mea laveina tupe, ia pisa ai loa la ia lea. Ia e faigofie lava, tatou te le iloa lena mea po o le a mea na pisa ai. O le a ou te tulitulia pea lenei tama ma lenei tina, ia talosia ia toe lelei le lua aiga. O le faamasinoga, ia te iloa lava e aumai le tali lelei, ia onosai, onosai foi i iuga o le aumai le faamasinoga, ia savavali uma mo le lua aiga lelei mo le lumanai. Ia o le tala lea e faauma atu ai, ia nei taimi e talanoa lea ua toe 20 minute ona ta lea i le itula e 10, ia tuu atu nei avanoa e faapena ona e faatofa mai i tatou paaga, tatou toe talatalanoa foi i le aso a taeao. Ia, malo, faafetai ia Toleafoa, ia faafetai foi i ou mo le polokalame i lenei taeao, lea la faafetai o lea ua maua le avanoa, ia la o atu loa e tele foi nai fuafuaga e faataunuu i tai i le ofisa ma tulaga faapena, ae faafetai lava mo lenei foi aso, aua o lea ua Lea ua toe 24 minute ta tasi i Samoa nei. Ae faafetai atu mo le avanoa i lenei taeao, momoli foi le faamalo ma le faafetai i le tapuaiga mau a tatou matua matutua, ma ma tinā o le polokalame. Ia e le gata i lea o le faafogafogaaga a le tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi i lenei foi taeao, ia po o lenei foi aoauli. Ia faafetai foi i le autusitusi o le tatou polokalame, ia ou te masalo ia o le a faapea o le a le taunuu mai ia ai foi ia aunuu ia taeao, ia lea la ua faitau atua ia tatou finagalo foi o le tatou atunuu i luga o le Facebook. Ia ae saunoa mai oe i le ao tusitusi o le YouTube a taeao, ia ua iloa se tulaga faapena i le tatou fesootaiga. Faafetai Toleafoa mo le avanoa i lenei foi taeao ma lenei aso, ia manuteleina ia fuafuaga a le tatou atunuu. Ia aua la ou te maua, ia e te le o agai i le galuega i lenei aso. Ia faafetai lava mo lenei aso i le onosai foi ia ma le tatou polokalame. Ia faamalulu atu foi, i ai foi se tautalaga le tautamalii i le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia lafo i nuu le aiga. Ia o le agaga lava ia, ia tatou talanoa ia i le tulaga ina ia mafai ona malamalama lelei mai ia le tatou atunuu o lo o faafofoga ma maimoa mai ia i luga o le tatou polokalame. Tatou feiloai i le aso a taeao lau Afioga Toleafoa, ia aua lava le faagasologa o le tatou polokalame. Ia, Atatanoa, ia, na le faaluaina lau saunoaga, o lea ua e faatofa, ia, faapena foi le tatou atunuu i lenei taimi, ia, o lea foi la ma faatofa faatasi atu ma Atatanoa, ia, se upu foi ua le tautamalii i le tou faafofogaaga, ia, lafo i nuu le aina o outou lava e matua atu ai le tatou polokalame, faamalulu atu foi i nisi foi ua faagaulemalie ina ua talanoa foi i le tatou Tamaitai Palemia, ia e leai, e leai lava se isi o tatou e le aiga i le tatou Tamaitai Palemia, tatou uma lava, ia o le tulaga lava e tatou te talatalanoa, ia maua ai se filemu, maua ai le nofo fealofani i le tatou atunuu, ua leva ona tatau ona faamoe lea mataupu, ia tatou toe faaauau foi le tatou polokalame i le aso a taeao, tatou tama matua, tele faamanatu ai nuu, vaai tou fualaau, vaai foi tou ia maua pea, ia maua foi ia le malosi o le tino aemaise le mafaufau, ia tatou tatalo mo lenei ogalii ua tupu mai ai le faamoemoe i Samoa, ia tatou tatalo foi mo le tatou faigamalo, aemaise foi le taitai o le tatou atunuu, le Tamaitai Palemia, talosia foi le malaga a le Taitai Sili a Tuilaepa, o lo o toesea ona o tulaga foi ia e tusa i tulaga o tofiga i taaloga ma tulaga faapena i le lakapi, ia manuia le toe foi mai, tatou toe feiloai foi. Ia o le tulaga lena i le tatou atunuu a lenei taimi, ia tatou paaga uma lava, ia faitau ifo, ia faamau ifo ia si ou manatu e faalau e Toleafoa i le aso taeao. A o lea o le a galue mai Atatanoa e faalau mai o tatou manatu mai luga i le tatou Facebook, ia ae faapena, ia a faapea le iloa pe oo taeao malosi ai nuu ua tatou faatasi, ae leai, ia o la lava e te fai lava sina malosi lava o le faamai o le flu i lenei vaitaimi, e le maua ai le malosi o le tamaitai o le Maota, ae ou te iloa ua leva ona outou fia tilotilo mai ma outou fia maimoa mai ia Ainuu, e tele lava paaga a Ainuu i luga o le tatou polokalame. Ia o tulaga na Atatanoa e faatofa atu ai i le tatou atunuu, e faapea foi lau Afioga Atatanoa Mike, ma se tatou pese lena e faauma ai le tatou polokalame. Faafetai lava. Soifua. Soifua. Mike, se tatou pese e faauma ai le tatou polokalame faamolemole. Ia, lea ua vaai atu le susuga ia Mike lea faatoa savalivali mai, pulu atu Mike e fai sana piki kofe. Ia, ae ou te manatu Samoa, ia, te vaai atu i le tatou inisinia la e, la e a foi, la te vaai atu la i tua i le limu kuka la e tu mai, e leai se isi i totonu o le lana potu. Ia, ia e faamalulu atu ai, e talatalanoa se toeitiiti lava sau ia susuga ia Mike. Ia, o le tulaga lena Atatanoa, e tele foi lava mataupu taua o lo o te fia talanoa i le aso a taeao. E tatou te le nofoai, ou te iloa o lea ua vala mai ata tauleleia, o lea ua vala mai ata tauleleia, amata ona malamalama le tatou mataupu, ia lea la ua sau le susuga ia Mike, Ia, Mike, faamolemole mai se tatou pese na e faauma ua tau ai ona faasala le tatou inisinia. Aatanoa. Ia. Yeah, yes, Mike, please.